whawhataha. Tam
mo te tau hene ko ni mau na pito ke tau ai tu ai kuleanga. O ia ai ko pau ko ko ta pe te ke fareni o mau na ke ai na ti mea malu i te ko. Ia ko taha o tonu ke tau ki anga e tau nofo tau ki waha e anga e tau nofo. Uke kato ea waka nai ko tau toi toko la ia. Ko kore e te te mo toru o ai ha ki maasi o tui. Mi pe ko ea o e tau kono ngā. E kau ere ia ka tau toru. O hiko e tau pe ao pe ko e apsia e koko. E mahalo sai ai peki o whamana tuat. O kore mai me he whanau. O hui he whakaata e pekia ke whai kia e whiroa. E ko hui, o mea tau ataina pe a au. A pau ku ke loto whir mai e, ke au ke pekia a whiroa. Ka pau o ku i kai, o ke whaka o ofa pe ia. E ia ko hui, e anga hana maru ke tau mo hui. Ka pau ke whainga mai e, whai te ke whiroa. Ka ku ke whir mea mai peo mamata ke whonga pekia. Ka ofa pe. O ia e ko whamana tuat. Tuku tau ataina pe ke tau tolu. Ia tau whir whiroa mo i pekia. Ka po. Ka pau ke ofa pekia ai. A ke mea peo no whanga, to whanga ofa pe mui. O ia sinak tāna toi ke te tolu. E kuanga mea. E taha ia e tau ngahi tuun. E tau whapa a pito ke tuun tu ea. Ai tata te pito ke ea pini. E mohono molu maru. E mohono tau. E tala o fua. E tau whapea o ke tea whai. Ano ka pete ki aha mea to e tānak mai. Wa hoko te to ia nai. Ka pete tu e tai mini. Ka tāri pe ki e whahu. E mea mai pe. Ka matai ka whai lotu hapi. Maro a piti.
Mole beka e pai ha tau family. Kalapo ke tolo i tahai o toa. O ko awhiwhi o he langi. Whatapu ki a Kalepi. Kune toka, hono toka ngā ho tauloto tonga. Whatapu ki he whahu. Msiko ngalo. Whatapu ki a lom, ka maa tolu afi. Moho eik. Whatapu ki a katoa i Fetu'upongipongi mo hamatapure. Whatapu ki he hawhai whikau. Whatapu ki he hongo family. Sola moe mulangi. Ko tau whakate fua i he whiawhi koen. Ka tā mo oko ke whai ha whamiri. I ua ki ngāwe a ngāwe whiawhi koen. Whāngo furu mā tolu oi himi. Oa nā tau mamahi i o tau kāinga, ko alu i he ui ahonau o toa. Tau hewa e whāngo furu mā tolo. Oa nā tau mamahi i o tau kāinga, ko alu i he ui ahonau o toa. Himi a mō tolu. Kai ma uia. Ke kau koe si ana o ke nau ilo nau himi. Whaua whitu. Si oange ke he whaua whitu. Ngā oe tangata he oku hawa e pō. Oa e whakahoe hawe. Oa e mālolo. O i pēta mau i. Hanga o ngā oe lewa. Ape kei pongi pongi. Oa nā momohea. Ngaue ho api mua, ai ke maa ala, tope a kau e fua, tā he talatala, he koe whai, tō taue, ki he amui atu, i kai hato e ngā ue, o ka tā ai tapu. Iwa mai he we si whakaosi. Sio tangata sio ke he amui atu.
ai me teke ilo o ka tā ai tapu. Sio he futotongi, sio he malolo. O I tangata o I, o ku hau ai po. Seio tangata, seio kihe amuia. Ai me ateke ilo o kata. Ai tapu silo he futotongi, silo he malolo. Ke talot. E o toa mas. Tamai tangata kakoe asiona. O koke a fifio he langina. O koke a fio I. E mau nofo hi fo mo I mau tuhake. A maa fihunga te mau whai he lalo mama koen. Lea mahalo mo I whakakaukau. Ho tamari e ke wakai a hoa fio. Koe o tua ta e liliu ai a fiona. Tamai o kuta taua ni a fi aho ni o tangata. Ko koe e ari whapea mo I o meka. Ngata anga, mo I kamata anga e mea katoa pe. Ko koe ai whauni tēni mo I matamai mo oi. Ko e tahai o toa ai asiona. Nā tāla ke whanau a Israeli, o ana moutoe ngā iha o toa ke ua ki au. He koe o toa fua au. O ko mau tāla haka, ai nau mo e kolori a hoa fio. He ku tāwhataha, ai mea kotoa pe ki hoa fio. O koke au ni upea ke whakalewelewa, e uni me si o ko mau whetā utu I ai. Tōpure moho tūto oni, a eni au ko mau I heni ai, I he api ko Fetu'upongipongi. Mau whakamo oni tai toi wewe ua, ai hala whanonga, o ko mau whanonga I taimi. I kai te mau mo ui o topo a, ka ko e mau mo ui ko whakarangatangata he a fiona. O hange ko e a ko ui mo ho pure mo ho tūto on, ko whai kia Kalepi he aho koe. Pia kui kai lava e haef, pe ko ha mea he unimesi o ku mau iai. Ke ne whakake I ke pure, ka moe tūto oni aho a fio. He ko koe pe ai tahai o tua. U mau whakawhetai, ya mau whakamalo atu ki heo a fio. I ho tūto oni, ke mau hoko koe nau. Oi ua ki ngau e o e fiaskoini. Pia mau whakawheta, ki heo a fio, I ho o whakatoka maani e o e aho. Ka mau kaua I he lau, mau raua I he kau. Ko whakawheta I anga ia o e fiaskoini. Ko ho o whinangala ofa ke mau hoko. Ko nau ia e ngau e anga koe. Whakawheta I ho mau lau maani e, au whalahi mo e tauhi ko whai he awhiona. Ko mau tae maari ai he whias koeni.
Neo ko mau I heni ko hui ko mau toko tahani. Ko ke ui atu heui maa ni oni ai afiona. Mau tolu eni e kaumui aki. Mau kei hao pe he ofa ai afiona. Ko whawheta I a ho mau lau mai. Ko ke toa atu ai taha. Kai toko pe ki mau tolu. Ke whaipe ho mau tanumaki. Ke whaipe ho mau hinoi. O toa mau whawheta ina. Mau elo koe mau mo'oi. O ku whanau no he nofo koe. Tala mai koe mo hukupe. Koe mao. Koe ipu waipe. Pea ka mahua ipu wai. Kai toi lava ke toi whaihano whakamaa opo opo. Kai whawhetai. Mau tolu e ni ku mau whakamo oni. Ai tauhi funga ni ko whai e si hova. Ko mau koloa I ai he whiawhi koe. E otoa, wa moe mole e afiona. O ki kai hahanu. O ki kai halaunga. He koe koloa ia ai afiona. Nā ke whak. Pia o ku whaiteri hape ai afiona. I hono toi to atu. Toko peke mau whawheta I peke he huawha o si hoa. Whawheta I ai ho mau lau wāri e he whiawhi koe. Eni, ai he whiawhi. Nā e paupe ene hoko. Kako e mau whanonga whaka ape pe whaka he ilo he taimkotoe. Kai whawheta I. Ai whakahoko amanaki alangi. Neonga ko whakamaapa opo ki mau tolu. Koe kui maani oni ai afiona. Ka oku mau whakawheta ipe. Koe hape mea ko ke whinangalo mai ki ai e otua. Mau tari pe mo he loto ku whiawhia. Mau tari pe mo he loto ku hanga maari. Whawheta I e whiawhia. Whawheta I ho maulau maari e whiawhia. Ko eni ho kaunanga. Ai kaunanga. Nā he tōnunga. A ene whakawhenga inga ki ho hawhia. Ai kaunanga. Ku tōnunga ene whakawhenga inga. Ki he kaunga whanonga. Kai umana ai whamiri mo I whanua. Nā he tōnunga. A ene whai whatongia. O toa. Mau whawheta inahi o e whiawhi. Nā e ilo pe e Kalepi. Ko ene whanonga e mamani koe ni. E I kai whai o tangata. E ia e aho e ngata ene mo ue. Koe ai nā ane teu pe. Ene mo ui he ene ilo pau. Ko ene whanonga e ngata he mamani koe ni. Ia ane ilo pau. O ku toi sipe ai taimi. O ku toi sipe ai taimi. Pia osi ene mo ui he mamani. Toi ana ane whakato'o to'o. Ai whai ono whatongia. Lolotonga ene kei mau ai whainga mai. Nā ane nofo e aho moi po. O whakalaulo toa e ofa e otua ko whaimaa. Nei kai a me mahu inga ki a Kalepi. Nā ne fuafua kumipe ki he pule anga o e otua. Nā ne fuafua kumipe ki he pule anga. Pea nofoi ene honoloto, ene tokanga ki he ngahi mea o ku huu ki olunga. Ka I kai koe ngahi mea o ku huu ki he mamani. Pea ne nime nima ke whai hono whatongia. Rotonga ene mau ai whaingama. E o tua masi. O ki kai hamea e pūri. O ku ke tō kai maananga. Ai ngāu e ai skaunanga koe. Nā ane I o seni. Nā ane I whare hanga.
nane I tō kanga. Ke ao ha mea ke tauhi aki ai fua no manawa. Nai kai mo. Nane ape. Nane ape ke whai tūku I ngata hono whatongia he ene ilo pau. Ko ene mo ui e osi pia more he mamani koini. Whai pia ne maua e whainga mani e ke whanua muri koini. Nane ha ula aina, uheina, moko sia, ke whainga ha mea ke taui aki ai fua hono manawa. Kai tuku kehe. A ene tō kanga ki he ofa ki hono otua. Naengo ene whaingata ia he whanua muri. Kāna ane fua e ka wenga isias. Kāna ane nofo ki he otua. O tauhi hono wahangata e mohono otu. I he ne ofa ki hene eki. Na I kai lau e ka Kalepi. Ha mea taha. Na e muna ki he mo ui ai whae koeni. Ai mea katoa pe, kana ane kumi pe. Ai mea mahu inga, kene nofo pe. O toi, he maru o sātai. Pe ave fua manawa, fufu e kapakau o eki. Ke nau maru, pe nau hawa. Whawhetai eki. Ai omi e whae koeni. Ki ho mau roto ngā. Ke mau whanongo, pia mau wako. He mo ui a Kalepi. He nāne ofa ki hono otua. Pia ne warita taa ene mo ui. He whanonga anga. He a whaka osi. O ku rea mai a Kalepi. He ele whai manawa kawa. A hano whatongia. I he mamani koini, ko ene ilo e iai e aho I ngatai ene mo. Whawheta ia I ho mauroto. I he maranga mare e ko whai e Kalepi. Pia koini ko ne rea mai. Koini pe ai hala. Koini pe hala. He kai hawa ia tangata mawhiwhine. Koe halaia nai tae eiko si sukalaisi. Koe halaia whai toka. Ko pau ke whauki ai. Ai tangata mo se whine katoa pe I he mamani. A eni a ko rea mai Kalepi he whiaskoani. Whamiri, sias, kaunga maheni. Koe halaini kou arua. Pia ko pau te mo mui katoa mai. Whawhetai. Ho mauroto he fiasko e otua. I he koloa, ko mau whanongoa. Taru me aho na e uia I he awhiona Kalepi me he nofo taimi. Mo e mau tautoa, he kau whaiwhekau si o mau apisia masiwa. Pea moi ngā hi koloa whola, ko whaiaki ho mau hinoi. Pea ku more, ai pumoto o mo e kaupa uri e mo ui, whawhetai ko toto. E kau sewaniti ai awhiona, pea mamangi ai ho maurau mai. Whawhetai ai ho maurau mai o fiaskoini. O toa, whamore iange ki mautoa. Nai ai ha urunganga, nai ai ha to onga mo ui, ko tai whe onga, e mau whakawhenga inga ki ho a whio. Tāta e o kalaisi. O kure repa. Me he funga kolosio kāreware. Fufuru. Pea whakama a sini ai. E mau mo ui. Kai ngau iki ma toru. Pea warita taa e mau mo ui. Ke mau maoni oni. O hange ko o maoni oni. O toa whawheta ilahi ho maua. Malo apet. Whai tāpua ki. O ku maru pe ai whahu. Si ko ngaru.
Malo ku lau mali e pe o ho e ki. Malo ku malu pe a katoa I Fetu'upongipongi. Mo hātau whono. Malu pe a sila pelua. Whawhetai malo ku whalau mali e pe sea. Whawhekau sea wahe whanua waseria. Malo o whae a whiona. Ho se vani ti ke kauai ai a whiona. Malo o whaita puaki. Kau se vani ti ai a whiona. Ki kau whai whikau. Ko nā wongo sia he whai whatongia. He api sia tuane. Toa mafi. Malo ho whaita puaki. Malu pe whawhikau sea wawa. O ana ngaro me ho fofonga. Si o se vaniti. Kai maa si ono whare. Malo ho whaita puaki. E ongo family. Malo ho whaita puaki. Si ka inga lotu o Fetu'upongipongi. Malo ho whaita puaki. O ku malu pe. Ai sala mai molangi. Ko mau whakate fua. E api ko Fetu'upongipongi. Tamai a ofa. Ko he nā, oi ngahi whatongia ko toa pe hoi pōkoe. Lau mani e maoni oni, awhe mai o kau. Ka pau he kai kaua e a whiona, seuke ko he koto kula noa. Ka iho o kau, whaivia e kau sewanit, lau whai whatongia. Ue koe aho e nā pongipongi, moi te waki, ai koloa wholofola. E o tua, o ana mama o ho fofonga. Toko ni pou ho lau mai. E o tua mafi, whalalao, ana tula, mai ala whanonga, ke mau whakai heka, ai whae koeni. Ke awe ke hono nofo anga, ko mau tatari anga. E o tua mafi, mau lot, ki ho afio. Kaya ngai mea kui kai tau huu ki ai lot ai vai. Pa more e a whiona whakakato mai he a whiona he koe mafi. Koe mau lotu e moe mau kore I he hua whahau alo ko sisu kalais ko mau whakamo ui. Meni pe koe keresi ho tau eiki ko sisu kalaisi. O whalahi ai o tua koe tautamai. A whio himo I lau mani o ku maoni oni. Ke awhio, pia ke whakamaru tō umau. He api tangani. Kai umaa ki mau toloni o ku whakatahani. Ke whaipe o oana hili, kai whaipe o taingata. Emeni. Alo.
Tapua moe a fio ai tau dai au tua o ne a fio tau roto tonga. Tapua moe ori ta tapu e lotu. Au mai ke o e lotu. Apko Fetu'upongipongi. Wadabat ke whahu pale ingangalu. Wadabat ke a lomu toruafe o mahaweki. Pegu wadabat ke a katoa ke Fetu'upongipongi. Wadabat ke tiki motol ko tawe kau whaifkau. O dawi hen he fiaf koin. Isa whaturoa tahine Kalepi horo ho toka. Kai tuku. Ke whakakato e whatongi au e fiaf koin. Me fiafini kua koto whai Jehova. Whakakato ai. Ai ngā aue whakao si osi. Mga tuunga ko hui ko ui ai whae koin ko whai mak tautor. Padabat ka hepi kau maa. Paifikau ka sofris kau maa e Finau Taufoou. Kau ia au maa e Finau mo whakamopuna. Tuka teo ke u puke whakamari koin ke u whamaroat. Ie whaifikau. Uritakai. Ko hui koe whakakato, o urak hi kinga o ngai wharau maari o e fiaf koin. Ka whaftai be ke mau iwi, whaifkau, ke whātai, ai ngai wharau maari o e fiaf koin, o urak whailot, ba e pekia e fiaf koin, whailotu ia e whamiri. U tau tui, u tau kamata maa whana peo hange kolot, o tau whanongoa, mga tōnga hei ofa pa mo e tau whai e otua. Koia e whamaro rahiat ka tiki motolu, ka maa e whamiri. Au maa ki motolu ko tawe e kai ngai tui hati ho, o tau i he api ko Fetu'upongipongi he whiafkoi. Kai ke ulawa ke whamatala hingoa, toka a whio i he o tua e mea ko tawe. Ka koine e ulak taimi, whawhonga atu ai whamaro, ko e whakakato, ai whamiri he whiafkoi. Tau tui whakapapau koe pōni mohono alunga. Tauanga peke heo tua mawhama whike toka mai hono whinangalo. Whakaalo maaria e mea koto mai. I hiwa pia moe lot. E whai aki. A hono whakawholau. Ai whae whita koe. Tauanga peke heo tua. Whanonga. Whawhia maaria ke loto e whamiri. Koi au pēa e ki rea. Pia moe whamaro. Whakato atu. Lewa mga kapitau atu.
Waftai ke iki, ka ngā Kristiane, ko re peke u, ka mata ke tau lotu, he whiawhini, te ulau atu a himi koe ni, ni mange au, walungo full mataha himi, ko ukore whamorimore ke mo mea peilalo, ni ma walu taha, tū o kulau ai lerei o e langi, hono fumahu, mo hono masani, ka koe mata hono koloa, ai ha ai eiki, tai hano pulonga. Ka sio pau, lata iau, kau ka sio a hono fofonga, te utoki lata iau. Nofo koia, taia mamahi, taia pekia, ka koe mata hono koloa, ai ha ai eiki, e taimi kotoa. Kakai nei kuna, koe kau mafi, he ngahi whanua. Ka koe mata hono kau to a, ai eiki ofa, ne mate matonga. Koe tāne ki nā ngā pēia, singa i kupu mā vai he pekia. Te lata ke sio ki ai, ka koe eiki pē tēne fungani. Latu
si whakaosi, tō koe ngai lelei o e langi, o tō mau, o i kai ngā tuwai, pea ka osi hono ngahi kuonga, te ukeito oa pei hono fofonga. Ka sio pau, lata iau, kau ka sioa hono fofonga, te utoki lata iau. Kuto mau i kai ngā tuwa, ke mau kui ke taulot. Ei, ko koe o mau nofuanga. I e tau tangata, mo e tau tangata. Te ke whakatupu ai langi. Pea mo e mamani koen. Ko siai ai awhiona. Ko e awhiona ko e lau i tāniti. He wikai hao kamata anga. Pea wikai hangata anga o e awhiona. Ko koi ai o tua. Tānoa ho wholofola. I longa tu i lang. I mamani. I lolo whanua. Pea peluki ki huafa koia. I longa hai lelo pea whakamooni. Ko e ki pea si sukalaisi. Ko koia e tahai si hova. Ka tūkua o awhio. Pea wikai toi ai hao tua. Ke mau punou. Mo te hū ki ai. O tua maf. Mau kau whata. Mo e toi sa me. Whawhetai ki a Sihova. Heu tolonga o tai ngata e ne alo wha. E isleri e. Ke pehe maurea. Heu tolonga o tai ngata o alo wha. Haapasia ki a Sihova. Ke pehe naurea. He tolonga tai ngata o alofa. Whare o elone. Ke pehe maurea. He tolonga tai ngata o alofa. I he ku Fetu'upongipongi. Nā kui ki a ia. Pea tāri au e ia. O ne tuku au ki a potu. O fu ata. O tua maf. Maulonut. Iho ao. O maufua mooni. Koe kauanga hala ki mautoro. Koe kaulo ngutu uri. Ikai. Ke tau. Pe wikai te mauilo. Ko wheha potu. Ke mautua tuai. Ke whakahiki. Ai o tua maoni oni. Talamai o fumata e selupimi. Mo se la fimi o loto langi. Koe nau mamalu. Ke tāpu ha. Ai tāpu ha. Ai tāpu ha. O Sihova sāpaoti.
Ko e hau e ngai hau. Mau whawhetai o tua maf. He guai o mau whawheunga anga. Talamai, e loma vai ni ma ves valu. Lolotonga pe mau situa me afiona. Ko whalereia o afio. O whaki mai o aloa sisu kalaisi. Ke ne hoko ia. Ke ne whetong ki mau tolu. Vea lawai ke mau apa ngofua. Morea apata mai ki ho afio. O tua mafi ko e whawhetai anga ia e mau moui. I he haua whakoloa koen. Whawhetai ki au afio. Lau maare lelei. Angalu. Toluaf. Lomu mo e whanau a hou eiki. Tui o mo hamatapure. Whawhetai ki o afio. Lau maare lelei e whawhikau sea vai whanua. Mo hafa alunga tonga. Whawhetai ki o afio. Mauheni. Ai kaunanga e afiona. Na mau feo i ngai taula. Ko e kaunanga tō nunga. Ko e mea ofa fungani ai afiona. Na maulave monu ia. E ne whai oski a varenga. E ne tō nunga. I e siasi. Pea pehe ke ono whamiri. O tua mafi. Whawhetai anga e mau mo ui. He taimbo e mau kei mau e whainga mario e mo ui. O mau whai e ngai ngā ue. I kai ke mau ai o mau wha mo ui. Kago hui ko whinangalo e a Fiona. Ke mau whai a ngai ngā ue le rei. Lolotonga e mau kei mau e mo ui. Hange koe o mau lawe. I e kaunanga koeni. Lolotonga e ne kei mau e mo ui. Na ne veke. I kai ke lau. Ai masiva hono ni mā. Pe koe whaingata ia hono sino. Ka ne tū ke kawe a. Ke whakahoko ai ngai whatongia. O sino ha mai o e a Fiona koe siasi. Pea whawhetai e anga e mau mo ui. Ko whae pe hene. Lau ia ke kau whae fita. Whamooni pe ki ai. A ene hohoi. Mo ene turi. Ki he mo ui a kalaisi. Ene riaki hono kolo tupu anga. Ka ne hiki whanua. Ki lawenga maarie. Pea guai ai fua ku mausio ai. He ahko e ni. O guai ai toko taha i o noloto whare. O kukau he tūtū i o gospeli. Whawhetai a te o tua maf. O kikai ke tō noa. O kikai ko hakula noa. O kikai ko whakala ai si a tamaki. E mau mui ki ho afio. Whawhetai a te o tua maf. Neongo koe aptanga mamahi en. Kau whawhetai o mau lau maarie. Ko a kakai nai ofa mooni ki a Fiona. O tua mafi. Ange ku mau whanongoa he ngai whailot. E ngai lea whakaosi me o kauna ngā. Wari tata. E ku whanau. A ene mahu inga ia. Ke oana more hataha ene whanau. Me mo ui taingata. O tua mau hene e whiafko ni. Ko e lotu whawhetai pe. Mo ngai wholofola ko ke whangofua.
Ke whai ai e mau whaloto lahi e whiaf koe ni. Mau lotu mo kore ke a whiona. Ke whātou ka tea e tūtū i mo e tānaki. Tāpuak mai o se vaniti. Mo e wholofola o e whiaf koe ni o tua mafi. Tāpuak mai o tōa. Ai whawhi au mau whai. Hou e ki. Wea pehe ke si kai ngā ofa ko toa pe. Mau hufia ke a whiona. Ai whai whakau sea mo e wholofola o e ahua pongpongina. Ai te ua i whakaheke he kā. O tua mau hapai ke a whiona. I ke whalao lao ana tula. Tāpuak mai ai whiohi o mau whai. Mau kore ko toa ngai malohini. E huafa peho alo ko sisu kalaisi. Kā ko mau wha mo ui. Ko kore peke u laua ta wholofola, me ipseri, me tohi, Paula ke kakai korinto, wahe ua, pe koe vesi hono whā, taha ono ke taha walu, pe te hoko atu me wahe ni mā, ulaki he ua. Ai aku pehea e wholofola. Koi ai, o ki kai te mau fo'i. Ka neongo au aua, ho mau nges tangatani. Ka kuwhai ai pea e whakafo'ou, ho mau tangata i loto. O hoko hoko ahope. He ko mau mamahi maani, mo more. O kune whakatupu, mau tolu, halangi langi, mamafa mo taengata. Ko mea fungani, i he fungani ange whau. Lolotonga kui kai te mau tokangai, ai ngāhui mea o ku hani.
Ka koe ngahi mea aku i kai hā. He koe ngahi mea aku hā o ku whakataimi pe. Ka koe ngahi mea aku i kai hā o ku whaka i tāniti. Io, ne ongo e vete ki ho mau nofu anga whakae mani, ai a koe te niti pe. Ka mau ilo, ko iai e langi, ha mau whare, langa e otua. Koe nofu anga nei kai ngau he nima. Koe mea tai ngata. Seuke, lolotonga e mau i he te nitini. O ku mau māpu hoi. He mau hori. Ke ai mei tua ho mau whare. Tonu mei he langi. Tawange ke o tua mafi. Ke ne tāpua ki e ne wholofola. Ko le whamori pe te whaloloa. Ki mua he te o laua ta himi. Ko le whamori pe ki whainga maari e koeni. Whai behau ki tāno manat meri e. Kaunanga koeni. Kalepi. Tau kape o whakalake pa. I he tahiwa hiwa ni ma. Pe ofu ki ai. Na e tuuni mai he tanatai ki Palestine ko mamao. Nesia skolo. Ke ulere atu ki Robin Veili. I he ki mea lere pia e tanatai ki Palestine. O Fetu'upongipongi mai a Kalepi. Pea pehe ki a kala. E taimi koe niu te ke mau hu maheni. Mo Kalepi, mo kalo. Pea mau ki nofu ai he ki time si. Ko Kalepi. I anga e ku makau whataha e siase o Fetu'upongipongi. Ko ilo ko e whewhine na ne veke. Mo whai tōnunga. Ko hui ko e ofa eiki na ne whai. I he mea ko toa pē ne whai ake e loto fia. Ne kai ke uwhato ngai. I he kaunanga koeni. Iha whai ngā tō o ngā ku hela ia. Pea ku mea i peho eiki e ngalo. Taim ko toa pē whai ha mau whainga paanga. Malera te mo Kalepi. Whai a te whakatangi. Ngai whaitu ko toa keke. Pea kou tui. Nei kai ke whai e Kalepi. Ai ngā ue koni ko hui ke mawano whakamoui. Ka ko hui ko e ne ofa ke eiki ko ia nane mau. Nane whai oskia verenga. Ai whatongia ko toa pēna i tuuni mo ia. E wai hala whanonga nai whaumai. O whalai at Kalepi. Whamalo at. Ke mea ko tope. Ko kore ke tau te himi. I ono nge au uanga fulu maa whai himi. Whamore. Ka mo mea peilala. Ono ua wha. Si kai ngā ongosia. E whanonga ki he langi. Whai pe ho mo whatongi a. Au ai nofo pe mo tangi. Si ko reo oe eiki. O whana mai. Te mo malolo ki he langi. E api o tamai.
mou ki take atu, o ai fiu e whaingata, lau ai tohi o manatu, ke kau whanonga mua. Nā nau mau ai tala o whā, nā nau ngau e peki ai, o nau mālolo ke langi, e api o e tamai. Wae whiu e whaingata. Oi seu ke ai mamahi, ai kakai nai lotu mua, nai sipi, manuki, tutu mo krisiua, kana ikai te nau foi, na nau mau pe ai palo mesi, o nau malolo ke langi, e api o tamai. Manatu e nau ngawe, o ka mou ka mawhasia. Fei, mo whakapue, te mou mau ho mou tofi a. Koe eiki o taki, o ku ne whana mai. O ku ofi whau alangi, mo api o tamai. Ka mawhase. Fei mo puke poe, te mo tofe, koe ke aku kake, o ne whanama, o ko ofi whau alangi, si whakaosi, malo e ki ho o wha, he kakai mama o whau. Alu pe i mala, toki tau ke monu, tai alo ai pe, te mau lawe pe ki ai, ke mau malo lo ki he langi, i he api o e tamai. Kore ke o whatapu ki a whio ai tolu taha i o tuahi o tau lotolotonga. Whatapu atu ki he whahu. Tamisi ko ngalu vei kune. Tolu awhi kau maalomu. Pea moe whanau moe whangamahapuna o hou eiki.
tapu atu ki a Latu hoi. Whatapu atu ki a Tuitui Vao, katoa ki Fetu'upongipongi. Pea moha ama tāpule. Tapu atu ki tangata i 5 kausea. Oi vai whanua i se astokai kolo. 5 kau o tuiva mā papalani. Whatapu atu ki kau tangata 5 kau kotoa pē. Ko taulo nuku i he pangai oi o tua i he haua koeni. Whatapu atu. 5 kau ki a Sofilisi. Tapu atu ki a Hepi. Tapu atu ki a Lau Ia. Ka uma a tau. Pehe ki a Kalo. Ia whatapu mawahe ko uhi ko ui tou. Ki a Whereti. Neongo kui kai te tau kau whataha i heni. Tapu atu ki he ongo whamiri. Tapu atu ki he siasi. Hono kotoa. Ko whietuku ha whakaapa lahi. Ko hi ko kaunanga ai e ki. E paho tau loto ngā. I he pō ko e ni. E tū mua ke uhu whangatu. I he tala whakatapu kakato. Oi Latu pia moi whanua. Kau pō ke whainga maari e ko e ni. Whai pēha ki whakaloto lahi. Mātu onga. He whakanonga anga o e whamiri. Pea moi siasi. Ko hoko ai ahoni. Ko e epa ai pe kia. I ho tau lotonga. Ka koe taha o e ngahi mama. Na e hoata ai mo ui a Kalaisi. O whakafou mai he whae koeni. Nā ne hoko o ulo i hono loto whare. O hange koe manatu me rie ko tau whanongo ki ai. Nā e huelo ai māmā he ap ko Fetu'upongipongi. Ka koe foi mo ui a Sisu Kalaisi. Ahoni. Kone tau e tau lelei. I kuna e whakapue. Tau hi tui totonu. Oa o ki he pule mā oni ai o tua. Leo ngō tau i heni o mātu unga koe mā vai kua hoko. Tai toi vei ua. E tau tukulolo kakato i he au oi o tua. O kuao niu. O whakalewelewa a ene pure. O hange koia. O tau ihe malumalu ai. Oi ap ko Fetu'upongipongi. I he whiawhini. Koe ka veinga e whakatau mu aki. Haki poupou te uwhai. I he whiawhini ok pehe mai. Koe mea fungani i he fungani ange whau. Ka koe mo ui a Kalaisi. Koe mea fungani. Pea toi fungani ange whau. Ka koe mo ui a Sisu Kalaisi. Whate whito pea e poupou o e houa koe ni. Pea mehe vahe ni mā pea mo e vesi ulu aki. Io e veteki ho mau nofo anga whakamāmani. Aia koe te nitipe. Ka aku mau ilo ko iai i he langiha mau whare.
langa e o tua. Koe no foanga na ikai ngau hinima, koe mea taingata. Koe mea fungani, i he fungani ange whau, ka koe te mau ai mo ui a sisu kalaisi. Koe taha o e vesi ne whakapapau i, e o whewhine ki he ene wha e, ki a Kalepi. Koe haa koe vesi o kuke manako tahai. Koe haa koe ai te fito o e vesi o kuke manako ai. Nai hanga he wha e koe ni, o toi whakamahino ki hono o whewhine, ai vesi pe ko ia o kutuku lotoi i he ene mo ui, koe vesi ia nai whakaheke heka aki. Pea mei he nofo taimi ke ne huatu ki i tāniti. Raksione vai ni ma, vesi tā taha pea mo taha wā. I o pea ko e ni ai whakamo o ni, ko whaki e o tuaki a tek tau tolu ai mo ui taengata. Ko ia o kune mau ai alo, o kune mau ai mo ui. Ko ia o kui kai tene mau e alo o e o tua, o kui kai tene mau ai mo ui. Ko taho e ngahi lea, tuku lau mea na e tōpea me fofonga e whae ko ini. Nā kulawe ki ai he whakawhamiri i he lolotonga e nofu aki o e mea whakaeiki. Ko taho e ngahi me lea me rie na e tōpea me hono fofonga ai lea ko ini. Tuu mai ai whanau, kai te tuu mai e ambulance ke ave ai whae ko ini ki he whare maha ki. Ko mea ko e na ne malanga hake o lea mai, ke vari tātaa ki mou tolu, e eiko kalaisi. Ko tui o ki ai pē ai ki i, tohi koini o whai he whanau, ai taho e ngahi lea ne tōpea me fofonga o e whae koini. Ke vari tātaa he eiki ki mou tolu, pea vari tātaa foki, moa. Ko e rea ai whae, ko e rea ai tokota, o kune mau mo oni a kalaisi su kohono eiki. Ko e rea ai tokotaha, ko e tokotaha nai taloni hene mo ui, o kui kai ko e mea haa mai, o kui kai ko e koloa, pea kui kai ko e ngahi maka koloa o e mamani ko e ni. Ko e rea nai aluhake pea mei he loto, ko e rea nai aluhake mei he mo ui. Ko e mea nā ne loto, kune ilo e Kalepi, kua wawe mai hataimi ke maa vae. Ko ha koloa nai au me hano lau maari e. Ko ha tawhito i mo oni whanga kalaisi. Nā ne loto ke pāsi ki ane whanau, isa pia mohono whakamoko puna, ke hoko ko ha manu ia anga o e whamiri. Lahi ngai tuku lau mea tō mea ngai whafonga. Nā ku whai e tawa noa whakatātā ko en tokua nai hatāhai whare mahaki. Nai teu nge ilo ku wawe mai ene hiki me he mamani ko ni. Lolo tonga ia ko ne tutu uni ene whanau. Nai a ene fu motolori fo au. Lere mai o tu mai ki he kalawa ke usio atu ki ai. Ke hoko e aho teu mate. Kua mamata ki he koloa nā kusio ki ai. Kehe ia. Kehe au pito ia. Kehe au pito ia mo e koloa fufu. Mo e koloa tae ngata mo oni nai tukulotoi he whae koe ni. Kainga. Sofirisi ka umaa. Silo pelua. Pea mo e family. Koe mea whakahoi fua ki he tamai. Ka koe wari tātaa. Koe mea pe taha ku hoi fua mai ki ai alangi. Kai ke tokanga mai alangi a koe haa koloa tau mau. Whakaofa kai ngata pe i mamani. Koe mea whakahoi fua ki langi. Koe tātaa hono ala ko kalaisi. Tonu.
Maria whakaheke. Maria tukutuku lau mea. Maroa tukoloa tonu. Koloa lelei. O whao he tangata lelei. Hai koloa te ke tuku ki ho whanau. Aho te ke peheni ai. Koe ha. Save up. Ke lau mano lau kilu e paangai pangke. Whamana tuatu. Koe mea kotoa pe e nunu mo vete. E osi pe auha. Ai mea haa mai. Whamore more. Ko maua. Ai ongo ki motu a tauhi ke whae koe ni. Mea kou ma whatoka ngai. Ta pepe mo pe kia. Mea kou ma whatoka ngai I he whine eiko ni. Ko taho I ngai tale niti nai whaki e o tua. Ki he whine eiki koe ni, ai mea koe ni ma mea. Ko ki whine eiki ngau e. O manatui mau pe, taimi o whaafai hene ngai whatongi ai siasi. Te whaatalange ki ai, kau ke whie mau ke pick up mai koe. Ka ke tā mai koe ke pick up mai koe. Tok whatoka ngai ha ke pē mau ihe loki koe. Kua mari mai whine eiki. Pea nā ke hauha, nā kulue mai pe. Tala mai e Kalepi o ange koe wholofola koe nā tau lau. O I kai te mau fo'i. Neongo au auha. Ho mau nges tangatani. Whawheta I lahi ki heiki. O ko I kai te mau fo'i. Neongo au auha. Ho mau nges tangatani. Kai ke toka ngā Kalepi ki he lue lalo. He koe mamahi maa pe mo osi. Nai tokanga ai whae ko e ni. Ki he talangofua. Ki he mea e langa he mo ui I loto ai tangata mo e whewhine o ofa ki he otua. Kai kere behe mai kua tau fitunga fulu. Saipe ke lue. Saipe ke auha. Saipe ke auhani e mo ui ko e ni. Ke pe ke talangofua. Ke tupule kina mo ui a kalaisi. Ai me au fungani taha he mo ui. Tala ko he vesi, kau whai ai pe ho mau whakafo ou, ho mau tangata I loto o hoko aho pe. Whai he tui, ai mui o whai, ko hiko mo ui a kalaisi. Hoko aho pe. Whai ai pe ho mau whakafo ou. Taha koe te kau he whanau I fo ou mo ui, ke maua sisu kalaisi alue aho, more atu e ngahi mea. Auhani atu e ngahi mea. Oi mo ui kakano, kai whakatupule kina. Hoto tangata I loto. Tala mai e vesi whanongo kau ngā karistiane. Ko mau mamahi maani momore. O kune whakatupu mau tolu halangi ta e ngata. Ko e mea I he fungani ange whau o ilo I a kalaisi. Whawheta. Whaitu unga.
Fai e mo ui o makatuunga ko hi ko folofola ai otua. Fai o makatuunga ko hi ko folofola ai otua. Ko hare aku tala he folofola ko me au tala ngofua kakato ki ai. Kai ha fungani hake. Fungani ka koha fungani a te mau ai mo ui a kalaisi. Te mau e mo ui a kalaisi koe ke te toe pure ki e te mo ui. Ko kalaisi o ku mo ui a te kita. Os tutuki kita ki a kalaisi. He kolosi. Os mate kita ai. Kalaisi o kwhai ai mo ui. Fungani atu. Kalepi whielau koe whewhine. Te manatu kono mana koe tui e kahoa koe. He koe fungani koe rea ia o e kau tui. Tui kakala e kau whewhine. He te nau tui. Hono lango ni pia ko hono fungani o wao kakala he ngai kakala hingoa tonga. He kai ke mai ha kalospani o fungani aki. E mai pe ai ha. Mai pe hei lala ke fungani aki. Kai ha. Kai fungani. Fungani. Mari e. Kono e maui he ku te mau a kalaisi. Tā ku fungani a kalaisi he maui ka alahai. Ai maui a kalaisi. Tā hei whaloto lahi ki he tama Kalepi. Boko ia hiki ai a Kalepi. Tānge ko hiki a Kalepi. Hei talange whaloto lahi mai ki a hepi. Hepi. Ko tui ko koe na ke whiau lahi. Nā ke whiohi whakataha pia moho whine eiki. Ko whakaamu ke puke ni mai. Ke puke ni mai. Tau loto ia ki hoki a ako naki. O tō pia me he fofonga e whae koe. Tui ki ai. Pia ke nofo maua. Ilo e Kalepi koe ngai mamahi mama ani. Koe ngai mamahi o whiau mo ia. Nai kai ke fu mo ui lelei whewhe a Kalepi. Ka kai ke hoko e ngahi mamahi. Nā nei whare mahaki whai hono whai to. Nai kai ke ne lau e ngahi mamahi mama ani. Ko ha mea ke ha ke whakapūpū lo wai e ne eiki aki a kalaisi. Ko vihe kune ilo. O teu e kalaisi ha langi. Pei kai ke ngatai ha langi o kuta e ngata. Pe o koe mea o fungani. I he fungani ange whao. Ka inga kau ha ke vesi. Ko whaamu ke whaosi ki ai. Ai poupou o e houani. Ko tala maari e ni o whae apostolo. Ako naki maari o whae he vahe ni maa. Peko vesi raki pe o e vahe ni maa. Ko loto ke whakamaapo opo e poupou koe ni ki ai. Koe tangata pe koe whewhine, o kunofo ia kalaisi, pe kuao niu, pe a whakalewelewa kalaisi i he ene mo ui, ki kai au pito ane te tokanga, ki he ngahi mea o e mamani koe ni. Tala mai he vesi, he koe ngahi mea ko toa pe i he mamani koe ni, o whakatata omi e apostolo ai mea koe ni. Koe nofo anga koe mamani, tala mai he apostolo, koe te nitipe. Whanongo. Tau ilo pe te niti, koe te niti o whakataimi pe. E veteki, ka ki hawiri mai e holo. Ko ha ki whare o kutu o whakataimi pe. Hanga e apostolo o whakamanatu ia ki a te tau tolu. Whamiri pe a moesiasi, ko hi koe tau mo ui o whai a kalaisi. Ke whakamanatu ki a te tau tolu. Ke tau puke mau i he tui. He tau mau a sisu kalaisi. Koe eiki o e tau mo. Koe hi e veteki ho mou nofo anga whaka e mamani, aia koe te niti pe. Kau ku mau ilo, o ku ihe langi ha mau whare langa e he otua. Whanongo ke tō taha. O fungani a kalaisi e ne mo ui. Kai kei te tokanga ia. Koe hi ko mamani, he koe te niti pe. Iai hono api ona i he langi, langa he nima o e otua.
Tā koe mamani koe ni koe te niti langa pe ni mau tangata. Ka ko iai ilangi hatau langa e otua. Tonu e tauhi otua. O koe kai ko tau api a mamani. Tā koe tau nofo i mamani koe nofo hiki te niti pe. O koe kai ko tau api en. Koe mea ko toa pe e veteki e holoki. Ka pau e veteki pea e holoki. Ha mea puke ai ho tau loto. Pea tau tok ofa he mea o mamani. Ai te niti. Ai mea e holoki pea e holofa pe. Marie tala mo e whakaukau. Oi mo uina fufu na e tui ki ai e wha e koe ni. Maua kalaisi. Kai ke unga ue kou hiko mamani. Iai hoku api. Nā ku tokanga ki he mo ui whakae loto. Nā ku tokanga ki he mea tutu uni he wholofola. Koe hae mea tala mai ke uwhai. Koe mea te uwhai. Ne ongo ki ai hono. Ngahi whai ngā taa o e mo ui. Pea ne ongo kui kai ko hasino ku mo ui lelei. Kai mo uni ai apostolo. O kui kai te ulau e mo ui koe mea mahu inga. Fungani pe. Hok tangata i loto ko Sisu Christ. Omi haloto poto. Ke whafofua i pehe i hok ngāia. Whewhe ki tau tō. Ko kai la koe ni. Tau pepe mo e pekia. Kai toi whanongo mā Kalepia. Kai toi whanongo mā Kalepi. O si kuna Kalepia. Ko tui ko ki tau tolu eni. Ka inga haa whare fisi. Tui haa te iho. Ko tui ko ki tau tolu eni. O uhinga ki ai. Ai wholofola. Toi whakamanatu ki a te tau tolu. Tuku ai tau ke he tau moho e lotu. Ai wheke aki he kolo amo i mea mau taimi o mamani koe ni. Ia iho tau api. Langa e he o tuahi langi. Api ena i kai ngahe aki hani maha tangata. Teke iai. Teu iai. Hange koe vesi manako. Moe vesi ne whaheke heka ki e Kalepi. Ene vesi manako. Whapapau i ene maua Sisu Kalaisi. Ko Sisu Kalaisi, koia kou tukulolo ki ai. Koia ia, ko mea ia kou whainga, kai te ulau e mamahi maamaani. Ko mea kou tari ai ngai whai ngata a, ko hikai langa i tupu a Kalaisi. Mātu unga he wholofolo. Aho tangata i loto. Ko tui e ai ho tau ahopeni. Pe wawe mai, pe e tuai mai, kua pau ke ai ho tau ahopeni. Kainga, kou lea mo e whakaapalahi, i ho tau loto. O kai koe hū ki he wani, te tau hū he seas tokai kolope koa toi whahinga toka terine. Koe tau hū ki he wani, ki he apina e ngahi he nima o e otua. Tau hū pe, i he whatomala, te mo e whanau fo ou e tau mo ui. Whawhe ia Sisu ke tari ke tau mo ui. Te tau whanonga he tui mo e talango fua kakato. Ki e wholofola ai otua. Koe palo mesi ai otua. Ko alu o te uha api mo tolu. Ko os pau e te ui ai api. Pau e nofo anga ia i loto langi. Koe whapapau i. Tau maumo oni a Kalaisi. Ko ia ai eiki o e tau mo ui. Whatawange ke tāpo e kina ki tau tolu. Hape ngā ue au tau whai. Hae whunga waka au tau iai. Tau whai mo oni ai lo tu ui a Kalaisi isu. Kai ke hū ki he wani. He tokai kolo pe koha toi toka te rine. Koe tau hū ki he wani. He tau pālutu he taa au Kalaisi. Tau wake kua tau whamaa. Tu kua Kalaisi ke eiki he tau mo ui. Te tu ke mua ka tau mui atu. Iau tau whanonga i he tui. Moe amanaki lelei moe whakatua meri. E koe o tua kauhi ki ene palo mesi. Koe o tua puke ki ene lea.
te tau toi whakataha I langi. He api kua teu eiki mā tau tonu. Ko o whalahi ate. E hua whakalaisi. Tāpoi kina ki tau tolu. Ono lau maari e. Hiri ange tau whakaongosia I taimi. Tau inasi kotoa pē. He api kua teu eiki mā e tau mo ui. Ni mangeau. Fitungo fulu mā wha o e himi. Mo mea pē lalo. Koe hānai ai kakai kofu hine hinana. He alofi oe langi, ofi he awhio anga. Si tākanga e na ia mātea ki oe eiki. Hona ukau ngā mamahia, he whekuki moe whiri. Moimoi te ulau atu ai tō lūpea moe wha, tau toki hiva pe I he wha oi konga. Nānau tau ai tau lelei, hangana ki mui mui. Ofi hono kapiteni, koe vai pe kai turi. Hono ope e nā wa u, he taloni oi lami. Kau pe e ne ngahi tau, kau I hono langi. Vesi hono wha, koe rea ni ai kau ikuna. Koe kau ikuna e osi ho nau whatongia. Tā ai whiri fua pē lava e nau ngahi hia. Nā nau whōpē ho nau ko fu I he toto o e lami. Maange he sinou, tau mo e no wholangi. I he whawha, o whanongoa he whiawhoi. Ko ia e o atua e whawhonga me tutu wāo. Mā e toi ngai whanau, mo I whamiri. Ai whamārola hi ke tiki mō tōru. Ai tiki mōa e o whaifakau. Ko hi koe tāpua ko e whiawhoi. Tu bege mau whakau miu minoa. Tu be mua ke toa e oi mata. Ka ku kei marawe loto. Ai tāpua ki. He tā kua kui kai ho tau whitu ho tau potu e māman koe. Ka kui ai ho tau whare. Ai ni ia e mua ki a Kalepi. Pai ai whakakato ke alofi oi hau. Hau pēa e ki whamaro ko whaia ki atik mōtoro. E whiaf koe. Kore at pēa ki mōtoro mo whaia maari tau kei hoko at pēa mo e tau whawhiao. Ke a tā pēa kau ki a tā. O honga ki ai o whaia e ki ke whakakato ha whailot. Ke whainga maari e leipe. Pēa tau tui. I tau ia ha mea. I tau whakahoko atu. Lewa o tatau atu.
Moimoi pe mua kau pe whakakatoa pa Moimoi pe whatoutou. O mau mai e toutou ni kono whakakatoa ia o e tau ko kamake poni. Tau whea o pepe mo e kia e poni. O mahino, koi hawhe ai taha e poni. Whahoko e tau whailot whausi. E kuhinga ai whinga ke tō mua atu. O hiko ki nau tō e kau whaifkau. E au mateu ki whakakato e whatongia ko ia. E tau whailot whausi o whahoko ia. Hawhtata. O whata pe ai whawhonga ai pekia. O koe ko malawe ho ofu ke pekia wata pe ko mau mea wheloaki. E ka bau e au ki a taimi ku ia taha kua ane malat merie. Whawho wawhito mea mai o whakakato e malat merie. Ka ie waha taimi ko ni ko tau whawhi au pe. Hawhi tātaha, whailot whaos. Te kahiria e whailot whaosi. Ko os maa maari e mai. Ai teu o mea tokoni meitua. Ko koe kua ke ongoi kua ke ki ongo sia. Pea ke mea atu ki toa. O kui ai mea tokoni ai. Ka kua tāpe ai whalenia. Nge koe whamiri. Mo ke loto tō ke whawhi ao pe ke pekia. Ka koe tūtū nia kua omi mak tau tolu. Whakakatoa ko tau whatongia. Malo a bitu. Kalepi o mauofa. Ai au e Kalepi. Amutia koe. Amutia. Ai au e Kalepi. Lea mai Kalepi. Ai au.
Tro atu pe mo veikune ka uma to loafe ka ma lom pe mo ho eki ha mata pule fa more ko e ka hiri pe mua ai fe loaki ko ni ki ai ki i popoaki e ko ki tala monu e fa hoko pe me he fa ahi ko ni ai hoa o fa anga o e pekia fotu mo ko fisi fa am ke fai pe ani ki po kalama i he taimini malo apito. Ko le mua ke u whamalmalo atu i talawhakatap. Ko kamata ke tau katoanga e fiaf koen. Te tuku ke u whawhea atu ai he talamalu kakato e lotu pe mo e whanua. Tapu heni ki a toluaf. Ka maha weiki. Whatapu ki he whahu tangata ko ngalu veikune. Pea e whatapu. Sila pelua ka maa katoa ki Fetu'upongipongi. Ka mai whai whare a matapure. Whatapu heni ke ulmotua. Whatapu ki he ongo whaifkau sea. O i vai whanua a seria ka maa ai vai whanua vavau. Pea whakatapu ki he taha kotoa peo totoni a kia whakatapua. He fo ke sino e pekia kune toka i whafonga pauria. Ka tamo mo kua whengamari ko ni ke whamonua i koloa kua tuku mai. Ke ukau ai i he ki polokalama o e whiaf koen. Whaftai ke iki. I he ne taulama haa kua ne whai. O whawhengamari e hauani ke taulawengamari rai. Watu ai whamalo ma ke sino e pekia. In hanga o whakawhengamari e. Ai ui mauni oni ko whai o tuake te ia. Tuunga i hono sino kere kere. Lawai ke umaha whengamari e. Ke whai a whakauha. I he loto whare o Fetu'upongipongi. A kokore pe ke u whamanamore atu. Hange ko whakarea na e whai. Ko e whakafofonga pa me tawhaaki o e huse pāni ti. Whamanamore pe. To wāwhika maa alomu pe ka ngālu mo haweiki. Ka tuku mua ke wātaki i mape. He ka wilo ka mea ko ni e fia peka are piahi. Ko mea nane pore ai. Ko e whamiria hana hoa. Ka koutu ia ukai ka mea ia kuofo. Ke sila pelua. Ka mātui tui pa mo toinga o whamiri. Tuku mua ke ukamata pe mehe. Tau pehe koe ki he next door neighbor pe koe kaunga api. O i kolo tāla koe ni ko haa te iho. Nai tupoia e whiwhine ko purei lang te. Ko tu whiwhine lahi eni o yongo helo ko ia e kolo tau o pea. Ko tā kai pia mo whae. Pia maria purei lang te. Pia mo riu whau tu hiangana. Na whanau ia ki whanau toko tolu. Ko lawe a historia ko riu whau. Pehe konga na toko tolu whitu ni whanau. Pehe konga na toko whataha.
Ka hoi ka lau e tangata pe mihala mao no. Mahalo na ngeau. Ka ko historia ko mau tu pe mua keu. Lere ke ki tafaaki o mahina ngo fua. Na maria purei pe mori fau. Ona Finau ia Finau e tokotolu. Ko e lai taha ko la tai maungi. Pea hoko ai ko whehoko mana whahe tau. Ka mona tu whewhine ko tai tuna ula. Ko la tai mau mina e maria pa mo e o whewhine o tu i tufuki e waiki. Lai taha ia ko salote. Ona Finau ia ang whewhine e toko ua. Lai taha pe ko ate. Ka mono te hina ko meresiu. Ko ate na e maria mo amini whanua tupu ai. A seini. Finau e seini a whatawhehi o la paha. Ai na e mari mo eknobere te wano kiu ko ne pekia. Ko ne tama e eknobere te wano e taimini. Ka me tangata ko tolu afe. Te hina o ate ko meresiu. Na e mari mo tangata iki ko te vita Latu. O ne Finau ia ki Finau e toko tolu. Lai taha pea te vita manu e wahana e whanofu e ko hawe atu hangana. Hoko e mo tuaka tui ne au. Kono o whiwhine e whin motua ko kato kakala. Ko whae e motua o whahatu. Pea si hona tua. A tangata iki ko se emisi. Waka me tanga ke Taufoou. Ko tangata iki a whereti. Ka tu mua ke lere ke tawha ke taha. Ai tupuanga ko ia. O te vita Latu. I he tainamu o paia. Nei hanga e he whiwhine ka o whiwhine o nuku. Ko no tapai ngatu. O Finau i ke hawea tungua ka koe tui hate iho ia. Ai motua tangata ko sere maia ha one Latu. Hanga e hawea o awe hono foha koe ni ke ne alotonga i hono tofia i mataika ko hate iho si. Pena i maria sere maia Latu pea moi ofe fine hawea turi ko e se tamamala. Ona Finau e Finau e tokotolu. Na lahi a sione para i ona Latu uluaki. Pea hoko asone ka waka Latu hono ua. Pea si a taina mafi ko nau tu whewhine ia. I he laine o sione Latu uluaki. O ku iloa ia he lotu. Na i kawa sione Latu i he toko ono na i ave ko ia ki fisi whakataha mo siori pulu. Pea na i whoki mai o ave. Hole o tu tonga. Pea mawai ua lotu he taha walu ni maa. Na i whikaua e sione hano tehi nā sione Latu ua. Ke nofo. I he lotu ko ia na e tui ki a tau whahau. Kai mui i he lotu whamita tisi. Na tuku au mai ai whanau ko ia ku iloa. I he historia e taimina e vela ia ni ua. A haua wha sune te havalu nima tolu. Na i maalolobe na e pekia toko ua nima. Ia whai mai e whainga toko te havalu na e kei mo ui. Ko e kumihu whanga ki tangata i whaiwhekau sa Latu. Ia tau toko mai e whaiwhekau ko ni one tu. I kai ke toi ilo pe kalo ki whe. Ai kakaha e haua e a whi. Ia ne puno wai one lot. Pa ne malanga ia ua korinto. Wahanima vesi waki ai ne whai kia e whatongia e on whaiwhekau. Ne ongo mau ilo. Ne ongo ko mau no foni ko ne nof. Kua pau ke mau ilo e veteki o mau whare whakamamani ai ko te nitipe. Ka kua mau ilo. Kua iai ho mau whare i he langi. Ko langa e sihova. Ko tau kupu ta ngata. O ke kai ko hanima hatangata. Na ne Finau iai e Finau toko lahi. I loa ia i historia tonga. Tangata i whaiwhekau i kana Latu. Whaiwhekau se mis Latu. Whaiwhekau se ona Latu. Tupu ai hana mopuna ko tupu ai a Santes Latu. Whaiwhekau se mis Latu. Se ona Latu e hana mopuna in a wala motu palu. Tupu ai tangata i whaiwhekau ko i kana Latu. I hako se ona Latu hono wana e ragmaria ki te fisi. Pea mo whewhine ko toafa. Tupu ai ka tangata toko tolu. Taniela moi a hau. Latu. So saia Latu kono mopuna eni. Whaiwhekau te tāpala Latu. Toko ni pura sa tau tai. Pea si ai. A siona Latu. E tupu ai a saia Latu. Kono whohai na sia meri. Ka maa siua. O kuheni ane whanau saia ka maa sione. E toki maari rewa te Latu mo mere siu. O iai kau tangata toko tolu koe ni o whaikai whakauhaa. O loi pe Kalepi. Whamore pe kainga. Talu e tau mea whai ki mo whanau hange u tā whapala taha pe. E tau lere pe i haa te iho. Kainga haa te iho. O whaamu ke u whaanga te mekani te motolu.
Ni o ngoi fuolo tau, ai mawahe mutua koe ni. Ka koe sino koe ni, moi toto koe ni, oi DNA e mutua koe ni. Koe aka ni mei hate iho. Hange tau mea whakai ki, hono toi whakamanatu mai. Ai tupu anga pa moi tupu au e family koe ni. E taimalahi, tale malolo e whina i ki mo e ku tafoki ka Kalepi. O unga ki e te ia hi whatongia whakawhae. Banane lau kau aki. Hene whanonga ko wheha ta whaaki puka whetu, ku whai aha whakahoha. Ia whainga whatongia pe koe malanga, pe koe MC, pe koe harea. Manaka ma bea Kalepi ke ne tui mai, ai ka hoa ai mo tuani ke whakakato ke whatongia anu. Ko whaambe Kalepi ke tuka ki poapoaka ni mo koe. Mehe kuanga moa, ka ngā Kristiane. Na tau whanonga mai i he tala koe o pehe, ko koe, ko au. Ko au, ko uhi ko au, pe ko au ai pe. Ko koe, ko uhia ko koe, pe ko koe pe. Tupake kau tangata filosofia, i he malae ako i mamani. Pe nau whai e whekumi. Ke nau sio ke hanga whengangai anga whai mea koe ni. Alha ke tangata e taha. One pehe. Ko au, ke urakilo i au. I need to know myself first. Pe angata i pe ai. Alha ke tangata e taha one wakiri. Ko uhinga ia ke te urakilo i kita kita. Pe whaua mamani i he tā au whamamani lahi i he whoi filosofia ko ia. Ko koe, ko au. Tauhi pe koe ho mea, tauhi pe au e mea. Pe tau whanonga mai ai. Alha ke tangata, whai ene wakiri. Whanau ia i a whoi tui koe ni, o kupulonga ia mamani koe whakawhoi tui. Pe whanau i he whakawhoi tui, ai mea koe nu iloa mamani koe human right. Pe koe to tonu ai tangata ke whiri. Pe tukuange o au ke tawa taina ai tangata. Ta wau ke kuonga, kua lahi ange whemau ai tangata he whemau e tua. E au ke kuonga, kau ngā Kristiane, kua haere mai tamasi ko si sukalaisi. Pane hanga wako i e kau poto koe ni, mo i kau helo o mama ni. Ko au, ko uhia ko koe. Pea ko koe, ko uhia ko au. Pea nofo kau poto, whakau kau. Ka pau ko au, ko uhia ko koe, pea ko koe, ko uhia ko au. Ta oku ikai a koe, pea ikai au. Ka koe ia nani o mai ake maman koe ni. Koe whakamama e nai whai e kalaisi. Mui a mamani he ta au ko ia. Wa au pe ki he mama ko mai kalaisi kei mui pe ko ngala he mamani ki he ta au ko ia. Hae tua whawana tula. Kane mai mea koe ni. Pe koe mea ia ko whemau ke taki ka ta whakau kau ki he mo ia kaunanga koe ni. Toki hanga o tua, hanga isi sukalaisi o whakamahino ki mamani. Tau ku ikai ko koe. Tau ku ikai ko au. Ko koe ko hia ko au ko hia ko koe. Pea whau he o tua na tula. Na tula vai ta whee, hei kai lava he vai ta whee o inu ane vai pe. Hei kai lava he la a huhulu ki he la a pe. Hei kai lava he fua a kau, ke toi kai pe a kau hono fua. Hei kai lava he matala a kau, ke ne whao ngai pena namle rei a kau koe ni. Na ngāhi o tua mea katoa pe ke iahano aunga. Pea ngāhi whahinga o tangata, tau ku ikai ko koe, ko au. Ka ko koe, ko au. Koe tau mo ui, our whole purpose in life is to serve one another. Life is all about service. Ta ko hinga e tau mo ui ka inga, ka ngā Kristiane. Ko ho mafasia, ko ho mafasia. Ko ho ka venga, ko ka venga. Ko mamahi, te tamamahi ai.
Ya nai pehe mo ia kaunanga koe ni. Pe fina Kalepi. Na ne mo ia ke mea koe fia tokoni. Na fia Kalepi ia uki kai ko hinga na ne mau e mea ko toa pe. Ka na ne fia na ne whakahau ngai ai ki mea ko toa pe na ne mau. Le mau e Kalepi e whaino heno na whai Paula. Ia rakolin tō vai tā tolu kamata pe me vesi uruaki. Ne ongo pe fe. Ne ongo pe tene mau e tui pe mau e rea whapalof sai. Pe mau e tui ken hanga una kia mo ngā. Ka kapau ka kene mau e o wha kau ngā Kristiane u tala mai wholofola hai ahoni. Tako e noa pe. We are nothing. O toi tō mama whāhana tō mahi toi whapapalangi. We are nothing. Ahoni. Ko tāta alo mai a Kalepi. Ko ne ngahi ngā ue te tau nofo mo ia. Te tau whanonga pia mo ia. Whamangalo atu Kalepi. I he tāsi I pinga. Le rei ke mau fōwai. Ko whaamu ke urea ki mea koe ni. Ka inga. Ko hinga e ku fia I he fiaf koe ni. He ku hanga I Kalepi o omi o tofai hala. Ke u maa waha whainga maarie. Ke u tuko e pōpuaki. I Fetu'upongipongi. Pia ki he kāinga lotu ko toa peo I siasto kai kolo. I maa mani hono kotoa. Pia tuku ke ope atu. Ki he maui fo'ou. Pia tuku ke ope atu ki he Immanuela. Pia tuku ke ope atu ki he tonga kotoa pe. Na aku komuni ai whekau. O whakaongongo ki he taimi. Ke whakahoka tai whakauani. Malo Kalepi. Ko whailau. Ke waka mai ai ai whekau. O whakaongo ke lota whare o Fetu'upongipongi. Kai ngā ko whaamu ke o mahi ki tala noa nou e ua pe me wholofola ke tau sio ki ai. Ko tala noa ai o e tau tapa. Uloaki o e tau tapa. Ko e tau tapa ai maa oni ko siope. Na e wholofola si hova ki a setane. O kuke afio, o kuke lavei pe koe toka ngai e ku tamai o eiki. Koe tangata hawa, koe tangata whai totonu. Na e pehe e setane. Ko ne kei whai totonu pe ka uhi ako hanga whakoloa kia ai ngahi mea hanonima. Tu maari e. Fere ne whanga kāmeri, fere e whanga pūlu. Ka pau te ke ala ki hono kiri pe kono kakano. Te ke sio e ngā unu. Pe hanga e si hova whakata se tāne ken hanga oia hi tamai oi koe ni. Ki mō tolu pe ka whaiwhikau mō lave, ka maa toi ngā, kau ngā whono ngā mō lave tānoa koe ni. Ai ahi i e se tāne a siope i he mea katoa pe, tō e whanau, tō e koloa. O au ke taimi ko hanga ai, e siope o vau hano kakano. O au ke taimi, na e tau tāpai a siope. E ne whehu ia pe ko whea si hova. Talange si hova. Siope. Na e tanu pou e mamani na aku iai. I ho whaingata a ia na aku iai. I ho tu maari e na aku iai. Tana i kai ke mama. Pe koe ki tau mu ai e pōpuaki koe ni, ke whakawholawa ke te whine koe ni. Koe o tua e o kuawhio. Na iai e tangata. Na hanga he o tua e teu i ki tonga. Ke kalanga, pea kalanga, whatokanga ki tonga. Tonga, koe o tua e o kuawhio. Na iai whahinga na nautokanga. Pea iai whahinga na kai ke nautokanga. Pea he toko lahi o kai ke nau lave i e motuani. Ko hai motua koe na kurea mai. Te whakaongo atu. Koe huri e no e pula. Ni he tākanga koe. Koe huri e ne ongo na aku kei tamasi. Ne ongo na aku kei sisi. Kana aku whakaongo. Maturity does not come by old age. It comes by accepting your responsibility. O kui kai koe matua tua, o ku hau i he tau motua. Koe matua tua, o ku hau i me tokanga e tangata. Ka pau ke haki tamasi ko tau fitu tau valu. Tokanga ki he whekau. Monu ia toko taha koe ia. He kua matua tua ne whakaukau.
Ko ia e whahinga ko nā wā o tau whitu ngofulu ma wala ngofulu. O te ki ai pe matu o tua whakaukau. Ko haa no hinga. Ko e ta e tokanga. Ngā ku maa tā ngahi mea lahi. E neo ngahange ko whakarea e puna ke nā ku awhi pia mehi hala. Ka kau iloi whakapapau. Ko i konga pe iau e whakatutu. Tau tāpa hono wana e whahe whakamo ui. Ka ko ilo te utau lavei ko tā pe mea i hau eiki. Taimi nā o ngō i ai e eiki ai mawha tuki tuki. O e mamahi i hono sina whamamani. Nā e toe rea pe mi hono fofonga. Ilai, lama sa pakatani. E hoko tua. Ko e haa kukiri aki o iau. Nā i kai ko harea nia i hanu. Ko e rea ni he whakapapaui. Pe ko e rea i o aho koe ni tangata to kai kolo. Pe moi tonga katoa pe whakapapaui hotu unga. Ko e otua ai o kuafio. Whewhe ki mau tolu ka whai whikau. Nā ku mau aho whewhe ka whatongia ko mau siola kanga. Pe sio tu unga. Tuku i hai wau hawa si hova iai. Ko e otua ai. Ko e pōpō akia. Ke he kainga lotu sa sto kai kolo. Nā ku talangia ses moni. Whai whikau ses moni kafa. Ai malanga senturi. Panak whai whekumi o mau ia nehu pahonga ave ki ai. Pona tango watu ko nika te koe whai whikau. Ke hoko koe whamo oni. Nā utanoa mo simreveni a nehu panau tange. Ko utanoa koe nika ke hoko whamo oni. E toke o mai hoku taimi o ofi ke hiwa tau noa. Koe taimi peko o mai ke o toki tuu ai a tāla whikau. Ko hai au. Moni pe koe. Ko hai e vare koe nā hufanga whatapu. Ko hai e tama koe nā koe ke tau siasi. Ki hao tala mai. Moni pe koe. Ko au tonu ene ko whehui. Ko hai au. Why me? Tangata tokai kolo. Whahame o tua ke whakapapau ene ofa. Hena wange malanga ke ses moni ke te whamoni. Nai kalanga se turi panerea. Ko e siasi ani nai fatua ki a tā o sisu. Whamoni e tohi ngā ue wahe wawalu. Wahe wanoa vesi wawalu. Ko siasi ene whalofala e tuanga Paula. Nai fatu. Te ngahi ake hau tātaa. Amusia koe nā ke tuu mau. He nai kalanga se vani ti. Ka kuke puke, no foi vaka. Ka kulanga ho ulu whawhatapu, no foi vaka. Peka pau te ke lua hu whanga whakatapu, no foi vaka. Peka pau te ke mate i vaka. Tangata me whiwhine tokai kolo. O ku ofa mai e o tua. Koe o tua ai, o kune afio. Nane o mai ke te au he tō pruruko o si, ai mea koe ni. Te mausi o mahange o whewhi a vare e ne asi atu. Ka koe whakakakato e ne o wholofola. Koe whekau e ne tō luona na hanga o tua tuku kene se vani tiga sen tuli koloi. Koe ka pasa folau peka GPS ane sa stokai kolo. Te tau tala pehe koe hamea na hoko. Na e tau tokanga e kau take se asi. Ke nau puke mea koe ni. Koe whotutu upeia. He nane hanga whakakonga. Koe uhia peke mou tui. E koe ne haa alonga. Kai toki haka toa pia mui. Ko hoku whekau. Ke u āveni ki hango whai whekau sea. Koe whekau e tolu ono. Nai wholofola e o tua. I he lotu seni nai whai hoa tolu ono. I ponsen pihe tahi wa whitwalu. Panarea e kau tangata hana o simatano, pe me tangata i pasen kua pekea muri whau. Panane whaka anaua. Na i kai ke tokanga ke ne mau i mea koe nihe na i kai te ne lavalava iloa. E vāwiha pekea senturi. Kai kehe, kainga, that's not the point. Koe poini o kou hinga ki ai, o ku taimi o tua. O ku taimi o tua. O kou iloa i ka pauna i kei mo ue se vani ti, osia tonga i he sasto kai kolo. He nai ngā tua tonga kono ngā koe ngahi mana nane whai. Koe ngahi whakamoi mahaki nane whai.
Ko ia ko fonua tonga tau lau lotu. Kau tau masiva he mea koe tui. Si e tau tui. Hanga heo tua whakaonga mai ki tonga. O ko hanga whakapuna pe au. O se ni pe hanga ave pa me monga afi. Ke mahino ka mo tau tonga ko au si hova. O ko ke afi o hok taloni. Ruak whekau e tolu pe wha. O i ka pasa na e tūkai o tua. Ke tamai o iko ni ke take aki ia ke whanonga haisleri. O whakate whito pe ke hea koi. Ke hea koi e whiwhine mo tangata katoa pe i tokai kolo. Ke ne maa ua e whaunga whapalo whita pe mo apostolo tapu. A whirika anu nau whai mea gahe taimini. Ai whanua ko tau sio hau ngā hala ke kehe mei ai. Na tau matawarea tonga. Ke tau whanongo ki he wholofola ai o tuana e mai ki tonga. Na e rea e tamai o iki. Ko ti maha ka whekau hono hiwa. Ko hanghai o tua o whotu. Ke iaha taimi ko hawa tonga o a koe kau paparangi. Talu e tau lotu mo e oa ka paparangi o a koe a tonga. Ka ko wheha taimi asi maha fua mei tonga ke ne a koe kau paparangi. O kui he ko toi. Mea whai te riha e whekau sea. E vai whanua ta me whekau sea wa wau pihana mea whai ke mea koe ni. Ka te utuku atu he koe propeti e nia. Ai sasto kai kole e kalaisi. Koe tohi koe. Koe tohi māma anga whakamuimui taha e pia pekia e tamai o eki. Na tuwange mai eni i he wike tolu o tisema. Tahi wa fitu hiwa. Ka pau te ke lau e tohi koe ni. E tuku ai tangata e koe ni ai ne tuku lau mea i hao hiwa e peleri tahi wau noa. Nei whaia ne tangi mo ne whanaua. Si hova māloho ke ala ofa kia te au. Where mo whawha ungai tō nou nou. Where ungai whihala ki. Māloho pe koe te hanga tafulu i au. Pe te ke rea lahi au. Ta ue whanoa whanonga mai. Mo ke o whai pe au. Pe ku ke ilo pe si hova. Te umate pe i hok tau nime nima. Te ke ilo pe si hova te umate pe i hok tau nime nima. A hokono nime nima i ha hondo Februari tahi wau noa. Pe a uia a taha whaa Februari tahi wau noa. E tau pe hongo fulu na tuwange te ia. Ke ne whala ai tonga pa mutua pureanga. Ke tala ene kawenga. Ka ngā karisiane. Tau nofo pe tau wakawakai. Koe o tua e wafio. Wakai ki ho ui. Wakai ki ho whekau. Tau nofo o wakawakai. Pe tuai. Pe e wawe. Ka kua pau pe ke au atu. Monu ia e tangata. O kune heka i he waka o tuai kai pau. Mone whainuna nai whai he tangata i whaiwhekau. Reverend Dr. Martin Luther King. If you can't fly, you run. If you can't run, you walk. If you can't walk, you crawl. Whatever you do, make sure you are moving forward. Do not be afraid of moving slowly, but be afraid of standing still. O wa te manawasi i ho ngaun mamari e, ka ke tokanga ki ho tuu mau. Ka ha mea he mamani o kutuu, koe kamata anga i hawa mate. Koe tuu pea tupu, koe hawi ai mate. Koe tuu pea mea lere, koe hirianga kuloia. Pea kupehe. Ka inga lotu. Ka ngā karistiane. Koe whanoa. Ta ueni e whango fulu, e whanonga lawenga maari e pa mo tokai kolo. Koe tau whakaotua ia. Whakahahe tohi a siona wahe tolu e wha. Hawa siona kamata ene malanga ki Ninive. Ninive, tohe pe ai whanoa. Mo whatomala. Whakahahe tohe mati iu vai whawe siwa au kai eiki. Ai whanoa, poe whanoa. Toe loma ki, ai whanoa, poe whanoa. Hanghai o tua, o whakahe, ahai se rihe tau e whanoa. Ala mo se ke toa wha, ahai whanoa, poe whanoa. Whakawakai angi hangai tau na whō. Tangata, na me whiwhine sa stokai kolo. Nai hanghai o tua ia tofa, ai ka pasa koe ni. Ka pau ka mea nai whahu o tua, nofo ke o tua. Tuko whakawhalala tangata ia.
Kau kia hala pe ka ni stutone fa he tangata. Ko pau ke fai mo vau. Mo nofo ki he tua. He nai tofa hala ko ni he tua. Pe nai kalanga tamai o iki. Ko sia ni nai fatu. Pe nai fau he ta o si su. Fa mo ni he tohe ngawe. Wahai wanoa ve si wavalu. To kata ki at ki hoa pia wakai ki ai. Fa more. Ko ila bete mo fehu ia. Pe ko hai mutu ko na ha. Ko hai muri ko na. Ki hao tala mai. Ai mea ko ni ka te tauto. Ko mea ia au pa mo o tua. Ten doktari te ia. O fatongia ko tala o fuape. Fastai ke ki hanga Kalepi o mai whenga maari e. Kalepi. Toka. Hange ko mea ko whaalawi ki ai. O kei toka mo e kawhai hoku loto. Pea te uko mai hei kai ngalo. O tuke he ena mo siono lau whau whakao fo. Kalepi mo laure ai ho ilo. Nā ke ilo pe koe e ai whanga maari e pehen. Nā ke ilo pe koe. Ahoni. Ko ke lava e ngā ue. Alua tua maa lolo. Whono ngā whakawhiau ke hau. Mo oni alawa puna ke ai kau mawhasia ke mo fia maari e. No ngā hamo loto pe mo tua meri e. Ko e fia te mo wau ki ai. Ko e whiohi tai ngāta mo e tamai. E ai taimi te ke lau ai. Aho ngai tāpua ki. Pea ke lau aho anga ke he mo ui. Pea te ke toki ilo ai. Ai ofa lahi ai o tuāko e tau tamai. Kalepi. Te waha o wholau. Ko ngal tuku en kia te koe. Mo ne whanau ai puna ke pe me mako where ngā. Liwa ki a mua ta hine ta ewa. Ki he wānu ko nuka mo e wātongo rewa. A sini e vai ko tuai kai pau. Whakaongongo ai. Telefoni o whakau. Amen.
whakatulo atu. I ngahi whakatapu kotoa pē kua osi hono au whaki. I he panga i koeni. Kai ata mo oku. Ke whai haki manatu merie. Ke peki a koeni. Taine ko Kalepi. Ko hoku hingoa. Ko vili lafu. Miha teho. Ko e ma whekau aki. Moi pekia mo Kalepi. O kulahi e whae a Kalepi. Kaisi e ku tangata eiki. Ko whakamaro atu. Ka fotu. O tawongo e ku tau whonu he keresi. Pia koe mahu inga e keresi ai eiki. Ke tafe ki tua. Ke inasi ai ho tau kaunga whanonga. Ia ko whakamaro atu. Po whakoloan. Koe ku manatu me rie, ki he tōwhi whine koe ni. Nā e māni a Kalepi ki a whā, mo where Taufoou. O ku mau kei iki, taimi koe a. Ia koe mea pēnā ku whakatoko ngai. A Kalepi, na e latange ki o mauapi mo ene ki whanau. Te utoto o mea lalahi pē uhe ku wawe taimi ki e tau ngahi whailotu, e ku manatu meri e kia Kalepi. I he tahi wa waru taha, konga ki mua. Ko hanga whakatonga i a Kalepi, i lawenga Mārie. O kuiai e ki wharetonga, o ku nofwai mo ene ki whanau. Te iai mo ki wharetonga i taha, na e nofwai e ku whine e ki mo i toenga o i whanau ko ki fo i toko tolu. Nā nau matu aki hiki peki nau tolu ki lawenga Mārie. O nofwai. Toka koe ku manatu me lie kia Kalepi, ko hoku ta akete na i sela, ko e mamea ku whai ko e mao awe toko naki ki he mau whae, pe awe toko naki kia Kalepi mo ene ki whanau. Pe ihe sepi tema, o e tau pe ko ia o wautaha, ko ma whorau mai maua ki Aseriani. I he maroro hoku tau ke te. Ia ko whainga maari e na māmai ai ki Aseriani. Mau nofu atu a pē. Pea omi e ku tangata e ki, pea mo e ku whine e ki Aseriani. Koe na maha mahaki. Pea koe omi ko ia ki Aseriani ka te mau tolu. Whai e mau nofo, ko mālolo e ku tangata iki. Mālolo ia i he hiwa whā. Hiwa whā e ni kou tāno ki ai. Mālolo e ku tangata iki, o kui tonga hoku ta o kete. Na e ngāu e i he wakapuna i tonga. Na ne hanga e o mai a Kalepi, pia mo karo. Hoku tā ke te taha, moine ki whanau e toko tolu. Nau whorau mai, ko hui ko e maroro e ku tangata eki. Ko e ku tānoa ke ku manatu meri e ki a Kalepi. Hiri pe, hono whai e ku tangata eki. Ko ome a Kalepi mo karo, ki hoku api. Mau nofo.
Weke uraki, ko whakaronga i hoko tū whewhine, o kui ka ifo ene nofo. Weke pe hono wa, lea mai, o tū whewhine. Miri, tuange au. Tuange au ke uaru. Ke komi hako mo ui. Ke husio ke whanau tonga. Na e ome ki whanau koe ni o tuku ho mau api hau tau ke te. Ko rea e ni ai whewhine, hau tū whewhine. Meri tuange au ke uaru. Moi ku tama. Ke komi hako mo ui. Sio ke whanau ki tonga. E kainga. Tai ha mea. Whamamai ke ku mo ui. He koku sio ki uta. Nā ku iai he waru whaa. Piau ilo nau o uta. Pe koe rea maa Kalepi. Tuange ia ke alumenta maa. He! Ke he! Ko whea potu. Te mahau ki ai. Ke maha kumiha mamo ui. Sio ki tonga ke whana. Ko tarange. O koe hataha. Ke mo ki ai. Tamai iyo. Ko tuange o kutu whewhine. Ke alu whai honoloto. Alu Kalepi ki uta. Moele tama. Tori foi a kau. Ko nofo pe. Whakangongo ko hame ai hoko ki a naua. He na alu ki uta. Whai. Ko na toi whoki mai. O mau nofo pe hei. Ko mau e nonga moi fie maari he. He na whoki mai. Mau e ki ngāwe a karo. Ko hange ko ia ko ngahi tala noa ku whai. Ai ngāwe a Kalepi na e whai. I he ko manatu meri e ki ai. Kai toi ha mea hele ngahi. O whakatau ke tokoni ki he na nofo. Tokoni ki he whanau ki tonga. Whai. Ko taange ka te au. Ke whao ko Kalepi he ku poke. Kainga. Ko ele ngahi kato teu ake ai kuru. Pe lave hono sino. O hange o ku poke. E hono kiri. Tapuange mo Kalepi. Ko hao ta off. O nake toi ngāwe ake ai mea koe ni. Awe ke he toke taha. Whai atu. Kai te urawa ta ofi. E ne nima mea a hange koe ngahi tala noa ko mou whanongo kia. Ai ngāwe ai whewhine koe ni. Ka koe mea e ni na aku whakatomu ia Kalepi. I kai ngata pe e ne kumi mo ui. Kako e ne fua e ka venga ai siasi. E ne tokanga ki he lotu. Koe mea ia na aku whakatomu ai hoko loto. Ne ango e ne ta e nofo whakarao hei whonu ai. Osi e tau e hongo futupu. E ne he horo hei. Ka iaha whainga maari e nofo. Kako uhiko e ne nofo whalalake o tua. I he eku ilo pau. Whai atu, oku i kai ha horomui a Kalepi. E ne whalala o tua,
Wone fua e ka venga. Kai pēma e Kalepi aku ova. Lakange fua ka venga a Kalepi oku ova he ka kai ova. Piau tānoa ki hoku hoa. Ke siho ki he. Ko heanga e ka kai. Oku nau whalala ki he otua. Kai tokanga ia ki he ne nofo ova. Awa Kalepi o nofo ki he eiki. Whai mai nofo a Kalepi. Mau ene pepa. He ata ataroa. Kai aha kurauni. Ke makatu ungai si whaire ene pepa. Ko tui ko eiki. Ko eiki. Na ane whai me a kotoa peke a Kalepi. Ko ngawe. Kai more tae aunga. Ai ngawe mo toka kawa a Kalepi. I he fua e ka wenga e siasi. Me a kotoa pe, family. Koi whanua, me a homau whanua. Kai aha me e ia, e hamai a Kalepi. Koi ko manatu me rie ke oko tōwhi whineni. Kai ngatai. Raheange ne ofa ia te au. Kai koko he taimi ko toape. Ko hape haile ki I mea e ma. Oku tahange ke lere mai utaine. Ha o atu e. Ki konga mea kai koe ke kai e wiri. O a uia ke he ne malo loko e ni. Oku kai koko pe a Kalepi ma aku. Hoku whatongia koe ki a Kalepi. Nei kai malawa ia. Whai e Kalepia, a hoku whatongia. Tauhi e Kalepia au. Oku whakangaronga taa ki a te au hoku tūwhiwhine. Whakangaronga taa ki a te au hoku tūwhiwhine. Hanga e hoku tūwhiwhine o tauhi au. O hau mai eni ki ene māloro koe ni. Wike kone malolo ai. Kei tānga pia Kalepi. Ha o atu ki foi uo. Ha o atu e kapapuru. Kou whai mai. E kou o ngoi. Kou o ngoi. Ai mea na aku tō tonu ke whai kou tuwhiwhine. Kou tuwhiwhine ni hanga tauhi au. E honi. Tau me aho kone. Whakahoko ngai e whakau sea wawa o. Ai maroro a Kalepi. Kai ke umo. Kai ke ifo unafo. Fua atu e ku blood pressure. O ku hiwa tolu. O ku hiwa ua. Maro. O e ngahi. A koe ni tolu koe ni ki muini koe ni. Ko fua ku te au maa ono. Ko ilo. Kulawa e ku ki ima. Kai ke rawa. Ke whiwa no whakangaro ngaro i hoku tōwhiwhine. Ene aonga. Ia mo ene tauhi au. Ai whatongia nai to tonu ke whai ki ai. Ka kune whai he asi oku whatongia. Ki hono whawhanga au. Neongo. Atu e ke kai ke mo ui. Hange ia tauhi au. Pe ia te umate wawe. Ta koe ko ia ia oku alu wawe. Ko whakawheta ai ki he eiki. Ke omi he o tua. Ai mo ui ke te au. Ke hoko atu. Ke manofo mo hepi. Ko ia ko manatu meri e whakangaranga tā te au tūwhiwhine koe ni. O wharahi atu Kalepi e kai ngaro ho tau anga mo ho ofa ia te au. Aroa he ko ke mohe. Mohe whoroa tal ho mohe au koe ke mohe ni be. He ko ke mohe wange koe mohe koe e tangata ngāwe. Ifo. Ifo ene mohe he ko tau. Ko lawai ene whakapuepue. Ia e motua. Whai whekau ho mau koro. La mau whakananga aki. Oku pehe ai mohe mo lea a Kalepi i he pōkoini.
Ko e taimi koe ku whaia e tui lotu mo i malanga i sastonga tau ataina. Mau whananga pe i hala. Kai lai whaiwhekau tapuange mo ia. Kone mpekia. Hifo! Whakarata! Wovo! Koe lea ia e siana. Pehe lea a Kalepi he pōni. Oku ifo. Te oku wovo. Kene mo ui. Ele whai whatongia. Ki hon ofa ki hono otua. Te kune mohe he nonga mo i fie mai. O kune mohe. He e ku ifo. Ifo ne mohe. Wovo. Ko ui koe ha. Eiki e mea kotoa pe kene mo oi. Pe he. Ke ifo e ma mohe mo sila pe lua. He kui kai ke matari ai eiki. Ka koeni, hiri pe whai o Kalepi, ma o wari taa e mamu oi. Whawhe taa ki he eiki. Ke hoko a Kalepi, ke maro a Kalepi, ka e wari taa e mamu oi. O whalahi atu Kalepi, ko whātolo atu ki te koe. Kai ngalo hofofonga. Kai ngalo hofofonga. Ko hofalahi atu kako. Nohea he nonga he eki. Ko teu he otua ai api. Ke me atu ki ai. O whaia e māloro. O runga i ho ngā we, mo ngahi o ngosia ko whai he māmani. Ko o whātu mālo apita.
ko e wholawhora himi, whaiake tau whakawhiao, mo tau whakawhitai ki o tau o tua, i he hoa ko e ni, ko e tolu walu ono, mo mea pei lalo. Ka tau ka ongosia i he whanga ue, manatu ki he rangi o ki taki pe. Koe malolo ia, kolangi, te tau malolo ai.
manaki ki hamalolo e, koe potu ngawe eni, koe mama teu teu pe. Oua te tau malolo ne ongo sia. Oua ke mau a e kolo, ke lava a e tofia. Koe malolo ia. Kolangi, te tau malolo ai. Folofola e lau, te mātau tolu he hoa ko e ni. Sione vai tā whaa, uluaki ki he ono, o pe he ono whakarea. O ana tu ke puputu ho maula to, tui pikitai ki he otua, tui pikitai foki ki a te au. I api o ku tamai o ku lahi a ngahi no fo a ngā. Ka nei kai, pe he ku o tala ki a te ki mautolu, he koe ku alu eni ke teu hapotu mo mautolu. Pea neongo te walu o teu hapotu mo mautolu. Ka kuau hau pe. Pea teu mau ki mautolu ki a te au. Koe uhi, koe potu o kuau alu. Koe uhi, koe potu o kuau iai, ke mau iai foki. Pea koe potu o kuau alu ki ai, o mau ilo hono hala. Pea rea ki ai a Tomasi, eiki, o kuikai te mau toi ilo pe koho me a ki fe. Pea mau ilo fe ai ai hala. Pea wala si su ki ai, ko pe ko hala. Pea moimo ui, o kuikai hau hataha ki he tamai, kai he ne fau i a te au. Emeni. Whala himi te tauto hiwa ai ka ngā karistiane. Nima, hiwa taha. Ko hoia taha e piki mau pe, sisu pe, si a kai ngau e. Sisu pe te ne whai ke osi. Si toki awha te motu e, tere tu mau i he aho kovi. Sisu pe. Ko aia taha e tau hi ofi, sisu pe, lafi he whai mo e whiri foki, sisu pe, ilo ia te whawheku ki, si e ta mei humu e, o i ke vai peka turi, sisu pe.
Te mau atu I ke aua sisupe, eiki kaianga whakatua, sisupe, o kuna kaua te apisia, haua te vai o puke, toki kau mea whawhare ia, sisupe. Whatapuki he awhio ai o tua I o taulotolotonga. Whatapuki hono alo. Lau mahari e maa oni o ku whakamalu I a tek tau tolu he pōko eni. Whatapu whoke sino kere. E ne kaunanga I ho taulotolotonga. Whatapu whoki ki he hou eiki. Ngā luwei kune. E whatapu ki alomu. Whatapu ki he whahu. Whatapu ki he ulumotua. Whatapu ke whai whekau. So filis. Pehe kia hepi. Finau mo e family. Whakamopuna o hawe atu I ha teiho. Pehe ke whakamopuna o lomu. Sola mo I vulangi. O kutau I he apiko Fetu'upongipongi. Whatapu whoki ki a katoa ki Fetu'upongipongi. A tā moko e whainga maari e ko eni. Ke whakamonu e koloa. Tā puaki. Fou mai pia mei he kautaki e siasini. Ko lau ko hoku koloa. Ka mo e tā puaki la. Wanga he iki o whai nasi aki. A he motu atua ko eni. Ka ko honga ia lahi au pito. I he poni. Ko e potu wholofola. Ko whiri. Ka ko tui ko whinangalo ia o tua. Whai ake tau whamiri. Ka mo e kaunanga mahu inga ko eni I he pō ko eni. Asia he ipiseri. Ipiseri a Paula. Ka inga ko ia I Filipai. Filipai wahe whaa. Ka koe vesi I loa. Vesi pe tau maheni mo ia. Neongo pe koe haa ai mea. Oua te mo uloto mo ua ai. Ka I he mea kotoa pe. Tuku ke haa ki he o tua. Ho mou ngahi kore. He lotu mo e hufia. Pea whai mo e whakawhetai. Neongo pe koe haa ai mea. Oua e loto mo ua. Tapu I he wholofola ai mea koe loto mo ua. Ka I he mea kotoa pe. Tuku ke haa ki he o tua. Ho mou ngahi kore. I he lotu mo e hufia. Pea whai mo e whakawhetai. Gaha ka weinga u whotu. Ke mātu unga ki ai. Ai whakaloto lahi. Pea mai pou I he pōko eni. O kupehe hono whakarea. Tau awe ki he eiki. Ai kotoa. E tau ngahi whaingata ia a ngā. Tau awe ki he eiki. Ai kotoa. A e tau ngahi whaingata ia a ngā. Ta tau pe ia pe koe haha whaingata. Ku ke whetaulaki mo ia. Pe ko hapalo palema. Talu me I ane whee. Pe wea mea ke tuku lotoi.
Pia ke mamahi ai hataha. Ho kaunga whanonga. Ho family. Hange koi aku tau heni ai he poni. Tala mai he apostolo. Tuku e loto mo ua. Tuku e loto mo ua. Tuku e tairiri. Tuku e tae tui. He oku iai e o tua oku mo ui. Oku ne afioi e tau mea kotoa pe. Ko ia ia nane lalanga ko he fatu ho fae. Pia mo eku fae. Kai ke puri ha tamawhihunga. Ha bea ta vainga fotunga utai ai. Pe ka mea palapare mai e te mo ui pe ku fihi e te whakaukau. Hufanga e whakatapu. Hange pe ko whai whekau mo ki whanau ko e ni. Whai whekau. Tuku e loto mo uai. O stabu ia he o tuai loto mo ua. Kai ai ha mea ke loto mo ua ki ai. Ko mea kwhie mau he o tua ke o ange. Hapai ange ki o lunga. He ka bau he kai te tau hapai ki o lunga e mea o tau fihi ai. Whaahoko e ngahi mahaki lahi. Tau ne hawahanga holoki e tau mo ui. Ko e uhi ko e tau tuku loto i ha mea. Ka wea mea ke mamahi ai tuku ia. Tuku au pito ia. Ka wea e toko taha. Tutu uni he o tua ke tau hanga ake ki ai. Habe mea ke mamahi ai. Habe mea ke whaingata i ai. Ko mea whi mau e o tua ke oange. Oange. Oange ka ke tau ata ina. Ta tau ai veia pe ko au ke mahaki ko eni. Whakawhetai ke o tua. Ko mahaki ko eni ulawea mamani he ngahi ahoni. Ko o tua ngane ai. Pea ko tui. Lau i kilu e kakai. He universini mau hanau whakamo ui. He taimi ko nau whaingata i ai. O pehe kau karistiane. Keilo, ko tamai ke karistiane. Pia taimi lai o mo ui ngalo e o tua ia te koe. Ka koe taimi koe ku haua i e whaingata a. Mea peta hau ke manatui. O tua peta. Koe mea hau ke manatui. He kai ngalo e o tua ia. He nā ke whanongo ke ne wholofola hange koe tala i se a. Ngai mea wawatu o kungutu he kai whokinge esi ia. Ka pehe apostolo ko en. Ka ki ipseri maari e ki ipseri. Neongo e ne whetaulaki mo e whaingata a. Pea whetaulaki mo e whakawheatu ngia ngaki e ne mo ui. Kana kai ke tuka apostolo. Ia ue ki hene nofo i pirisone. Ai apostolo. Oi. Ai vesi ki mua e tala mai. Fia maupe. Fia maupe. Finangalo e o tua. Ki he karistiane. Fia. Kai ke aha mea e tala mai he wholofola. Ke loto mamahi ai. Ka pau te ke loto mamahi. Hawhahinga mea. Kai te ke ave ki he o tua mafi. Te ke ilo i behia e koe. Te ke whainga tā ia. Te ke mohe walu peho whakaukau ki he mea ko ia. Kai whakakoloa. Tala mai he apostolo. Oua na ai ha mea te ke whihia ai. E ka ngā karistian. Tala mai e sa me ua fitu vesta hawha. Hanga ki he eiki. Tā naki holo toha iwi. Te ke hanga ki he eiki. Koe whakakoloa lahi. I longa ia he kakai koku nau mau e eiki. Koe kai koku nau mau e eiki. Ka ai ha paloparema kai ke whihi e nau mo uina. Te nau whainga tā ia pe. Tai he taim tatau pe ku nau hanga ki o lunga. Oi, ai whakanonga. Ai whakawhie mahari e. Ha taha. O ku whihia honolo toha mea pa hanga ki o lunga. Ko mahen lere au pito mai whae koe. Mau nofo i lawenga mahari e. Na aku lawe kia he ku manatu meri e. I he api koe. Hono api nofo anga. Tupu hake mwene ki whanau. Ke i ike ki whanau koe. I lopeia he whaifekau. Kana e whaapesa he. He pasi koe ai ako. Koe ki i wahe. Tola hongo fulu he wiki. Pea mau hiki hake. Tola taha nima he wiki. Koe wahe ia e mau. Koe mau mai koe ki seniti. Lere mo uaia. Hufanga whakatapu he kano. Ka koe whae. Na kai ke fo ia he whaingata.
Koe whae wharenga mamahi lahi au pito ai whae ko eni. Hono ako i ko ene ki whanau. Tai me taha. Nau tala noa ki ai. Malere mahe pasi. Tala mai ea ka te au. Arenita. Ko whe mau hatola hango fulu. Ko mea whakaako e ku whanau. O tange. Tu e pasi la menam. Alu ki ofisi. O kore mia. Pe au alu ko whek whoki mai utari mai. Ta mai ia. Tola ne hongo fulu. Tola hongo fulu. Fiu hono whenga i he taimi koe. Pe au talange rewa ka sofirisi mo e whanau. Mua o tu rei. Tau ene ngā ue. Lava hono whatongia. Lava beni hono whatongia. Ui e eki. Whanonga ne po he tangi a hepi. Ai pehe a hepi. A hepi. No tonga pe ifo e tanofo. Kukeri aki e koe au. Hepi maolunga nge ui e otua. Iaha mea ke loto mo uai. Fihi o whakau. E ave ho whae. He ko ai ha loto e tai mamai. Ha ave ni whae punta mai. Lau talamai he wholofola. Ave ki he eki. Ave ki he eki ho ngai fu mo ua. Talamai he puna ke monu e kakoha monu e tau mau ha eki ofa. Kune tari e tau lotu. Kau he tau mea kotoa. Ko whakakoloa ia e tau mau ai o tua ku mo ui. Tala mai he te au a taha te tangaki hoku matake he ngai mo unga. E hau mei wheho togoni. Ho togoni u mea sihova. Ko e o tua pe taha ho tokoni. Matu aki. Yofi i he aho e whaingata. Lahi e whahinga. Taimi koku nau whaingata i ai. Hu atu he kaunga api. Taimi koku nau whaingata i ai. Tāko hono whereni. Keilo taimi te ke tāho loa i huai. E toi lahi e mea e ne hau. Kai whewhe tamai o lunga. Ko hia u awhio mai. Nau ngā au he kolo i taha i wawa. Pea ko e whiawhi ko ia ko tangu tupe. Ku whanga whakatapu e whakawhare tolo. O maripe ku lere mai e. Mea lere. E whiawhi. Ko e whiawhi toho naki. Tu uange he matapā tala mai e. Tangata. Ko whe ai api ko e whewhine ku ne whakamo ui e kau mahaki. Ko ha? Ko whe api e toko taha koe ku ne whakamo ui e mahaki. Ne whakotu u. Kau punong mai rewa he se ao pehe. He pehe o sio mai ke toko taha koe ni. O talange. O kai ke iloha toko taha ni whakamo ui. Taha pe tangata u whai whakamo ui. Ai u awhio i langi. Tama pe ia u whai whakamo ui. Ke wakai ho mo lere me ne iafu. Mai re whaho mo hau. Ko mo mai o kumi e toko taha. Ka whewhe tama koe. Ko tama koe ku maulunga nge ia he whewhine ku mo alu ki ai. Lahi, iau ke kau whai whekau whangai whakatapu ko urea mo whakapapa mo oni. Ko tuku e o tua ia. Ka nau alu na tau ke toko taha kai lau wholofola ia. Kai ke ne whai e ia halotu. Ko e mea ia ku hou hau lahi taha e o tua ke he kau karistiane. Tau te whito ke kau karistiane koe ni. Taimi koe ku hoko ai e whai ngata ato e alu nau tolu ki whai toka koe taaki. Kaka whia hufanga he whakatapu. Tamai e luke wahe ua tolu mahalapa koe vesi ni mau pehe ai. A talange koe he angelo ke kau whewhine. Taimi koe na nau hua tu kai o alu ki whai toka. O nau alu koe ke whakasio e ki. Talange he angelo. Ko hai uk mau kumi ki ai. Kanau talange ko sisu koe me Nasareti nai tutuki. Talange he angelo. Mau sio ki he. Kai kia hataha ia he. Pea ai he angelo e whoirea koe. Koe a mea ku mau kumi ai e mo ui ki he potu e mate. O kai ke whakumi mo ui ki whai toka. Ko wheitu ui a mate. Lahi e kau karistiane. Toi alu ki whai toka. Koe mate, koe osi. Kai ke toi aha whainga maari e. Koe whainga maari e pe en. Osi e taimi e whae koe ni. Osi ono taimi. Lava ne ngā ue. Whai whikau. Ko koe beni mo au.
Tau tolu ne tau toe. Tau tolu ke ia au ngai fai lotu ko ni o tau fai. E kai ke ngatai. Me fai ngata hanga peki o lunga. Ko me ana fai he ulu motu a he family. Ko e tau me ana fai he wike ko ni ta. Lotu. Tala mai sa me ni manoa vesta ni ma tala mai. He fai ngata tau tapa ki te au te ha musiko. Ka te ke whalan langi ia. Ako tui ukton ke pehe. E anga tau whanonga ko he taimini. Ko te hei ke hongo. O hai hapalo parema ke whai ngata ia. Pe ko halau i hoki tahine ku ke tuo lere ke tawhaaki. Kai whewhe o tua. O ku ofa mo oni ia te koe. O te ke tui ke ātakai. Ta ke hanga ki he o tua mafi. Ko iau hau mea tau toko ni. Fulolo au toko ni. Whausi. Nau niwa. Toko taha koe ne. Nai whakafuhonga purehanga koe niwa hufanga e whakatapu. Pa waha niwa hena. Koe piua niwa e motua koe ni. Whakafuhonga purehanga koe niwa. O ware peku. O ange tohi me ofisi epe. Pare mia me tonga. Tutu ni ange. Ho ma upe tohi. Huki tua me he. Me he whare ngāwe. Katoa umea kotoa e purehanga to kotoa ki tua. Mawahi ki tua. O se wike ua me ai. Tana mahe toko taha e mau ki ipotsi asi. Whai whekau. Te ke lava o alu ki he whafofonga purehanga. Ka mea uhoko tamai. O stutu uni mai e. Ofise paremia. Kei purehanga ko apirisi. Katoa u mawhai na iai. Whafoko kotoa ke purehako ko iniua. Tamai. Koe uhinga e mea kai ke toi asolo ai. Si nofo pe ka ke hataha toko ni. Ya ue ke si iau ki he family. Hala hataha. Te lava. Tamai ke maheni mo i kai. Ke maheni mo ia. Ka kou tui ko ngā ue ia. Ko uhinga e kui hedi. Kau talange. Ospe malanga ko hanga tonu atu ke api. Tuki. Tamahe ki tamasi i. Ko heni o kumohe pau talange. Te lava whawhangu. Tamahe ki tamasi i. Ko hai koe. Kau talange. Alo talange koe. Whai whekau e tokai kolo. Alu lewa ki tamaa tuki. Taimisi pe ku tuu mai e tangata koe ni. Tamai whai whekau. Ai mea kei asi ai. Whamore. Whamore pe whakafofonga. Ko ku hau. Ko ku whanongo he mea hoko. Ka kou kore whamore atu. He ku hau. Ko ku hau ko ku whatongia. Ka ku ahataha ku whainga tā ia. Ko mea nei uia iau ki hengi. Sio mai tāmara tamai. Sio bito ha. Ala tu ko ki ai. Hua mai he tangata nopa. Tamai e whai whekau. Weekend e ua. Hala hata o ngahi maheni ko he kau whai whakawa. Sio mai ko te holo ko. Whonu he pōko toa. Taimi ko nai tūri ai au. He ki taha taha e asi mai. Whai whekau ka ke wilo poko ai ke huki tua alu ki wheku. Ka ke hak whamiri o kuia hendi. Ta ko winga ku nofo he apini. Ko whakangongo pe hau e toko taha o mea whekau ke huki tua. Ko tangutu pe hen. Ko mea pe ku whai ko ku hanga ki o lunga. Ko tange tonu. Ko talange. Sio mai ki hendi. O ku te eki ai hatangata ke nei whakangata ha mea taha he universi. Mea ko toa peko o tua ua whangatuku. Tui ki he eki. Lotu ki ai teu lotu ka. Whai e ku talanoa tamai. O whakamalo atu. O hau he poni. Pea lava huhu atu o ku whainga taha ia. Kau talange te ulotu mai mao. Kau hau au ki Nusila. Kai whai e hopo. Hopo e mea e whafofonga purehanga. Ka toa ngahi. Mea kona tuki ai. Tu uni e whakamau. To tongi whakafoki ka toa. Pea eke hono ongo. Tāmau koa. Whafofonga purehanga nei hau whakamalo mai. E lotu na e whai. Pea ku pehe.
Kainga I e fiafi ko eni. Mo siasi o eki. Tuku e tau loto mo ua. O te ke loto mamahi a mea pa ke wawe alu. Pa ke hanga haki he toko ta. O kumia e rea o I mo ui tae ngata. Amen. Te au whango fulu e himi. Taha whanoa. Kuo whekau e sisu ke ene kakai. Ke nau lotu whai maupe o ua na tuk. Pea ke tau whaafai hangeko ene whekau. Ke tau lotu whai maupe. O ua na vai vai. Hangeko ene whekau ke tau lotu whai maupe. Oua na tau tuku e tau whaalotu. O hange koe loto o e whirilahi. Ka tau tu e ala koe mo tu a hala. Pea lotu whai maupe. Oua na vai vai. Lotu ki he o tua pia whaakumi. Ke tau hoko o ilo e ne ngau e lelei. Ko vinai ki he sino ku vai vai ngofua. Ka tau lotu whai maupe. Ua na vai vai. Oku vai vai ngo. Vesi whakaosi. Ke tau whakata ki ai kolosini. Ke tau whakawhetai ki heiki lelei. Pea ke tau whaafai e tau mamahi. E tau lotu whai maupe. Oua na vai vai. Pea tau. E tau lotu whai maupe. O tua mafi mafi. Koe mau tamai tae ngata e a Fiona. O ku mau tulolo iho ao. He vaiwa anga e poko eni. Ka mo e loto whakawhetai lahi. Whakawhetai. Ke tae ngata pea tae ngata ki ho a Fio. Whamalo at kia te koe mea koto ape. Talu me aho na ke uia iho o kaunanga. Pea mo e malanga a Kalepi he fiafi koto ape. Oi, ai tau e langi o e Afiona. Pea langi ia ho hua wha. He ngahi whailotu koto ape e o tua. Ha umai eni ki he poko eni. Ei
toe aho a pongpongina. Hanga yo wau ko toa pe mea whaiki ho kaunanga. Eiki e mau lotu hapai. Tuku fufu atu ke a te koe. Ho koe ia e pununga malu e mo. Eiki, tāpu e kina mai. Ngai whatongia ko toa pe toe. Tāpu e kina mai ulumotu a. Tāpu e kina mai hou eiki peheki he whahu. E o tua ka umalomu mo tolu afe. Peheki a katoa ki Fetu'upongipongi. Moi kai ngā hono katoa. Ei mau atu ki mau tolu he poni. I he tou kupu mafi o ho a fio. Pea koe tāpua ki a eiko si sukalaisi mo e ofalahi ai o tua koe tamai. Pea mo e whiohi ho lau maari e ma oni. Ke i he family mo e siasi. Mo ki mau tolu ko toa pe he poni. He oua nā hiri. Kai whai pe o tae ngata. Amen. Malo. Waduat kamoe. Ori tali e Latu. Ua te kamoe tikia. Eo kuololongo e pō. E awi iki ono ngai matai koroa. Kakumahina o ko takalangi. Ai whakawhotunga e pō kon. Tua te kamoe whahu. Au mā te wafika mā lom. Katoa. Fetu'upongipongi. Mā si whanau paia. Paturo wat pia moeongo tamai o eki. Tongo whaitikau. Ko ni mā ke eki he pōkoin. Ke whai aki. Ahono whanaa naa. Pia moe ama ma kofi ku whai. Ke loto puputu ku ia e whamiri. Koe mōne porfora e pōkoin. Koe puputu pia moe tairiri moe manawasi i. Na ia e whaitikau. Ka kua tala humake e whorofora. Ai whakamuiak pia moe monu ia. I nau toro ku tala ngofua. Ko ia e api kua toka teo maa ki nau toro. Aho ni kua no o e waka. Kua teo. Ke tuku e wholau. Whamanat mahe peki a koe sawe ena. Sawe ena koe na kuitua. Au ia hata. Fie mo ui. Piki he sawe ko ia. Ko tisu karaisia. Talano maari eia. Ko ohake he pōkoini. Whai ake hono whakamau tuki tau toro he pōkoini. Me neongo ko lolonga e pō. Ka wikai tau matala pe whono hifo ai. Ai ngau e ki kua whai maki tau toro. Ki a pe ka mui aki. He tahi meri e kua whanonga ai. Ka mui ako naki. Whamarola hi atu ang whaifkau. Pō puak whaosio e pōkoini. Mautui ko toa peki he eki. Neongo e mau o mai kui ai pe ai tono no. Pea kutoi hange e kutoi manawasi e motua au whakahoa a. Kono toi hanga hei whaifekau o toi whakahopoki ki maua. Lolo tonga mapiki atu. He maia. Ka neongo ia. Neongo pe tono no. Piki pe. Koe piki ko ia. Nai piki whakani maua ai. Ai toka koni. Neongo e tauha e whanonga anga. Kada ane piki whani maua. Ke mahilo mahalo i whiunga. A ene pipiki. Ke ala i ke pāo. Nai ala ke whewhine. O hake ai he ahoni. Wa mono whakatau o lungai. Ai whafonga merie. Ko whai he whewhine koe. Tauange koe pōni. He aha tau mātuku. He pō koe ni. O ku hoko. Koe holo loi batu. Moi whakanonga. Ki e whaifikau ka mā hepi. A mā ki tau tolu ko toa pēa ka inga ofa ko toa pēa pōkoi. Kai lau hai ngutu koe ni ke ni mangu. Ha whamaro ka te kumau tolu. Kau tau whafita i ko toa pēa ke iki.
E whaalo maari o whaao tak. Tau e au nai tō ai e pea o koni halo to whare koni. Penai hoko a hono tautu ua ai apmasiwa te a mohono ngahi koloa whorofora. Kene nā mō ak. Ai ngahi loto puputu ko tōpe. A honi. Ko nonga. Ko ngai haringi logo ka tahi hou. Ai nonga. Ai whawhie maari ko whai e whorofora. Pamalo atu ang whai whakao. Kai ke maurawa ke whakataua ngahi matai koloa. O mau nasai. Pamalo lai re peke whahu. Au mai ang hou i ki. Katoa kau mai. Kai ngalotu ko toa be o Fetu'upongipongi. Nonga i mea ko toa be. O mai o nofo he whare. Malu. Takalangi. Hōwhia hei keresi. Koe aha tauto rea te tauto hanga tūhifo. Maalunga e mea kotoa pe. He kaua e iki. O ia wai o whalahi anga ringa mō tōru. I e pōkoi. Whakao tinga e tau ngāwe whakarau maani e pōkoi. O ia kore atu. Ka hirieni. O kuatāge a te koe. Ke fie whoki ki api. O mō kātako mea he matapāko i ki tua. O kui ai talitali ki mōtora he whaiwhikau, o mai kau ngāwe, wei ki bai momoko, hoko koe whamalohi ki tik mōtora. A kua tā pe whareni, a wia tā, ki kau pe he pikiu mai pōkoen, toka pe hene ai whakaiki. O au ki a pongpongi, a kou whamanatu atu. Ko pongpongi, e whakahoko ai malanga whamawa e bea boi pekia. E whakahoko ia i e hoko ai tahataha a pongpongi. Tahataha a pongpongi, kamata ai whamawa e bea boi pekia. Ta koe kore atu. Apau ia taha o kei nofo ono lotoha ne ofa ke fofonga ai pekia. Kātak, o ataha pia pongpong me he ono pongpong, o au ke he tātaha, ke bea mau whiloa ke pia moi pekia. Ta koe kore atu, kone hawhi tātaha pongpongi, o angerewe whai maari e koea, i whai whikau sea, au mai kau whai whikau ko toape, o i tokai kolo, whai hanau whiloa ke ma whawapa osi, e tau toki hoko atu, ki he maranga whamawai a pongpongi. Koi au pehea e ki tutuuni whakaosi, u whahoko ai katik mautolu, mahalo koe kakato pe ia, koe tutu uni kua o maako, e whiawhini ke whakato atu. O whalahia katik mautolu, lewerewa kau tatau atu.
Kore pika mo tolu koe na mo iheni. O mo whiema o hawha mamalo. O kātaki. O te mo ki taki mo ki tau i kātaki kovi. E sai ange hao mea ki heo mau hao mea tokoni. Hana toki o whongi mai. Ko ke ange haka pakau tatangi hao. Kātaki. Mo mea ki tua e ku tari mai whai whekau me ai. Mo ke o mau hawha mamalo. Mea pango peko kai kia whetu enike. Mo peke ai o maa mo me tokoni, paka mo fie foku mai. Ke peke hao e apsia sini na wale ko eke mai ki ai hapa inga tūkunga. O ha mo ui ha taha e poko ni. Pea mo katak. Ukai ka mea ia kovi. Mo mea ki tua o mau ha mamalohi. Tu peka te au hiri mo katoa ke ma no whi maua ki whaneni. Kuia e makai a maua ku hangi koe lau e whawha koe turi ke whai e whikaua e iki. Kai ko ia e o whongi at kai te moutor. O mea ki toa. Io, aku dia ime, agi pamamalo, lawa mai e. Mo ke mo ke